Fod, na i symud ymlaen. Bore da bawb. Croeso i cyfarfod blynyddol o'r Awdurdod. Mae'r cyfarfod yma'n cael ei wedd-darlledu'n fyw ac bydd hefyd ar gael ar-lein nes ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr os gwelwch yn dda. Cyn i mi drosglwyddo i'r cadeirydd hoffwn gadarnhau yn ffurfiol fydd bod ni wedi cael etholiad ac mae cynghorydd Ifor Glyn Lloyd yn gadeirydd i'r Awdurdod am y flwyddyn nesaf, a mae cynghorydd Edgar Wyn Owen yn is-gadeirydd. Llongyfarchiadau i'r ddau. Dros ydych chi, Mr Cadeirydd. Diolch yn fawr chi, a diolch am cyfle i gymeriadau. Mae yn hyfryd fod yma yn y safle yma yn edrych ar ôl awdurdod sydd i mi yn berffaith. Ei diolch i Edgar Owen am ei waith dros y 2 flynedd diwethaf yma, a hefyd i lawgyfarcho fatha is-gadeirydd. Bydd o'n gefn i dal i ddysgu gan efo, dwi'n siŵr, a fyddai dal i ddysgu gan efo yn y blwyddyn nesaf yma yn y safle. Os ei ymddiheuriadau am absenoldeb os ywch chi? Oes, Meryl Roberts. Diolch yn fawr chi. Nid all, eitem 4, diweddariad corfforaethol. Ie, diolch cadeirydd. Fel ydych chi'n gweld tro yma, dwi ddim wedi gwneud adroddiad ysgrifenedig fel gwneud fel arfer. Mae hynna oherwydd oedd o'n 2 wsos ers i'r awdurdod cynt bydd o'n sgwennu'r adroddiad, felly na i ddiweddar sydyn i chi ar lafar. Does o'n llawer o bethau i godi fan yma. Jyst yn gyntaf, llongyfarchiadau i'r cadeirydd ac yr is-gadeirydd ar y etholiad yna. Gathon ni sesiwn gael o fewn yn plas yn yr Oakley ddim yn hir nôl, oedd o'n ymateb da. Gathon ni 30 bobl o'r gymuned lleol dod fewn ac oedd ymateb yn gadarnhaol bosib neu gyfeiriad hwnna. Ac yn gysylltiedig i hwnna, bydd gyfnodau ar ôl hynna gathon ni ddarlith gan Peter Lord yn Neuadd Goffa Penrhyn. Mi fyddech chi'n gwybod am gysylltiad Peter Lord a'r Casgliad Celf ynghylch cynllunio plas. Ac oedd o'n ddarlith gwych. Gathon ni ddim bach o drafferth efo'r gyfieithu, ac oedd Naomi yn digon dewr i fod yn gyfieithydd ar y pryd yn y sesiwn yna hefyd, so diolch i Naomi am hynna. Jyst rhywbeth o ddiddordeb, nes i fynd i gyfarfod yn Gaerdydd wsos dwytha ar gwasanaeth natur Cymru, rhywbeth sy'n trio cael ei sefydlu ledled Cymru ar hyn o bryd. Mae'n ddyddiau cynnar, da ni yn dangos diddordeb mawr yn hwn. Maen nhw wedi cael bron i $500,000, dwi'n meddwl, gan y Loteri Genedlaethol o ran ariannu, felly maen nhw eisiau cydweithio hefo ni a sawl eraill yn y maes yma yng Nghymru, felly mae'n rhywbeth da ni'n mynd i gobeithio, na i ddiweddaru chi fel mae hwnna'n datblygu beth bynnag, ond rhywbeth i gadw lwcad arno fo. Ac yn olaf ganddo fi, mi fyddwch chi'n yn amlwg yn ymwybodol ar hwn di gyfarfod olaf Iwan, sydd yn gorffen wrsos yma ar ôl bron i 22 o flynyddoedd hefo'r parc. Felly dwi'n gwybod da chi gyd wedi gweithio'n agos iawn o fod dwi wedi bod yn fodus gael i gyngor o dros y blynyddoedd. Felly, hoffwn jyst cyfle yn ffurfiol i ddiolch i Iwan am ei gwasanaeth. Felly, diolch. Rai, ofyn i Iwan, dyn. Gan bod o'n cyfle da, hwnna. A fi'n edrych disgwyl cyfarfod o Baptista. No. Debyg peth. Gael diolch i chi, dwi'n meddwl, fel aelodau. Dwi'n meddwl bod dros y blynyddoedd yna arweiniad cyson wedi dod gan y fel aelodau ar Awdurdod. O'n i'n meddwl beth ni'n mynd i ddweud
bore yma sy'n ni'n cael yn ofyn, gan ni dechrau dweud, o, dwi wedi cael 6 cadeirydd, dwi wedi cael scrapio hwnna yn sydd. Yn saith wan. Ond mae dipyn o newid i bod yn fydd yr aelodau. Mae yna gysondeb di fod hefyd. A dwi'n teimlo bod hwnna yn gryfder mawr. Efo'r gysondeb yna, hwnna partneriaeth efo'r staff ac trwy gael partneriaeth o'r dda. Mae yna deimlad o bod yn rhan o'r deulu. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gryfder mawr iawn yn fydd yr aelodau a'r staff a'r teulu gyfan. Felly, ga i ddiolch i chi. A dwi eisiau hefyd tynnu sylw at y ffaith, dwi wedi bod yma 2 flynedd ar 20, ond yn ystod y cyfnod yna, does am un ymchwiliad o'r pwyllgor sôn wedi gorfod ei wneud. A mae hynna'n dangos yr ymroddiad sydd gan yr aelodau, chi fel aelodau. Ac mae wedi bod yn bleser ac yn fraint cael gweithio yma. Diolch yn fawr i chi. Diolch i fod. Wedi hitio'r arhwyddan ar ei phen, i gwir. Mae o'n deimlad teuluol yn yr awdurdod yma. Ac hefyd croeso i Bethan yn y rôl newydd. Y teg, i handio'r baton, osfod, i Bethan a pob hwyl yn dyfodol. A pob hwyl yn Camperfan. O, iawn. Parcio dros fo. Dwi'n mynd at gyda rwan. Reit. Symud hawl i holi. Ne. Na, dyd. Sgwrwyn peth i datgan. Ie, Anwen. dwi'n siŵr fysa ni fel aelodau cydymdeimlo efo Sian, Owen a'r golli thad yn ddiweddar. Lwglu clywed, Sian. Yn gyd yn... Diolch am codi hynny, Anwen. Reit, symud i eitem 7. John, sy'n clywed hwn? Aelodaeth yr awdurdod? Ie, mae hwn jyst yn cadarnhau'r aelodaeth fel ydych chi'n gweld fan'na. Mae yna gwybdeb i'r adroddiad ar y frawddeg olaf yn yr adroddiad. Mae'n gofyn am eich caniatâd i reid manylion chi ar y gwefan. Byddwn ni yn amlwg mond yn cynnwys eich enw ac eich gyfeiriad e-bost corfforaethol. Ni fyddan ni'n cynnwys eich cyfeiriad nac chi fath ffôn gyswllt chwaith. Felly, jyst eich enw ac cyfeiriad e-bost. Bydd yna. So, os da chi'n hapus fydd yna dan fyna brofiad yn awdurdod. Diolch yn fawr. Ymlaen i eitem 8. Cofnodion cyfarfod ar y 9 o Ebrill. Gwneud bod hynny'n gywir. Dwi'n ei hynny. Dwi'n Edgar. Ac ydw i dangos a nodi bod nhw'n gywir chwaer. Fawr iawn chi. Mater o'r gwybodaeth sy'n codi o'r cofnodion yna. Bydd codi. O hynna. Nagos felly. Eitem 10. Tafen weithredu. Dim byd na? Na, oce. Ideal. Symud i eitem 11. Penodol aelodau i wasanaeth a bwyllgorau penali weithgorau ac cynrychioli awdurdod allanol. Diolch, Cadeirydd. Ie, fel ydych chi'n gweld o'r adroddiad, mae hwn ar gyfer penodi aelodau i'r gwahanol bwyllgorau, penali a gweithgorau sydd gennym ni fel awdurdod. Gyda eithrio o'r pwyllgor safona, mae aelodau'r pwyllgor safona yn cael ei benodi bob 4 mlynedd sy'n rhaid i ni wneud hynna heddiw. Felly mae'r rhestr sydd yn dilyn yn rhan 2 yn dangos i'r aelodaeth sydd yna efo bob beth rwan. Rydych chi gymryd o bod nhw gyd yn wag rwan, ond fel y drefn reit aml, da chi'n cario ymlaen efo wrach be oedd yna llynedd, ond mi gewch chi newid o yn amlwg os da chi eisiau. Ond da ni'n cychwyn o'r bob beth yn wag, felly mae'n agor i fyny iddo chi
Unrhyw ddyn nhw gyd, da chi eisiau byd dywys pawb trwy'n neu ddweud yna chi'n cadeirydd? Rwy'n da. Rwy'n ymlaen. Iawn, so fel da chi'n gweld fan'na, mae'r pwyllgora yn safonol yn dydi felly, pwyllgor cynllunio mynediad, holl aelod o'r awdurdod, pwyllgor perfformiad ag adnodda, holl aelod o'r awdurdod. Wedi sôn am y pwyllgor safonol barod, felly sy'n rhaid penodi yn fan'na. Felly, os o ran y paneli, mae gennym ni yr un cyntaf fan'na, panel apelliadau graddfa statws sengl. So byddwn ni angen 3 aelod fan'na, ia, Iwan? A 2 aelod wrth gefn. Ie. Sorry, John, gael gynnig o sylwyd at o pwyllgor safonol. Mae tan cynghorydd Alfred Paul Roberts yn dod i ben ar y digwyddiad O, reit, ie. a Lenny. Ugain cyntaf o dio? Ie. So mae'n opsiwn a os ydych chi'n cytuno ac os di Alfred yn cytuno i ymestyn am gyfnod pethau. Ni wedi gwneud gwneud Ie. Mi oedd Alfred ar y sgrin yma di. Nawn ni nodi o fel hynna, wedyn os di'n dod yn, os di'n ddim yn fodlon, byddwn ni ddod â mater gerddon o'r cyfnod nesaf o'r awdurdod i benodi. Iawn, so, ti eisiau tywys ar y panel apelliadau graddfa statws sengl? Mae yna gyfarwyddyd pellach fan'na, does Iwan? Ie, pwyllgor safonol sydd yn gwneud y penderfyniad yna, so does 'na ddim penderfyniad. So, dydw ddim un. Oce, iawn. So, ymlaen i'r panel i'n weld, fel ydych chi'n gweld fan'na, gogledd ar 10. O fewn i chi statio newid rhywbeth, ond mae'r aelodaeth bredol o flaen chi fan'na. Os ydych chi'n hapus i dderbyn hynna neu oes angen unrhyw newidiadau. Y panel i'n weld, y 2 gogledd ar 10. Erbyn o fel mae o. Ymlaen i 2-3 panel ymgynghorol ffermio bro. Mae Salamato a Tim fel dirprwy ar hwnna. Ydy gyda'r sŵswdio? O, y ddau'n borfan? You didn't get it. And we to stay on the phone pro. Oh, yes. And then bleidlais o bob un just peg ar hwnna hon. Just a wedyn ar gymhelled wedyn y byd o just pawb yn gwybod yna. Saesneg does them 2.3. Okay. Ar y fersiwn Saesneg does them 2.3. O, reit, oce. So, da ni ar danio'r panel ffermio bro, felly, os da chi'n hapus i gael ymlaen fel ydych chi'n rhan. Iawn, oce. Gweithio'r aelodau, holl aelodau'r awdurdod ar y gweithgor yn amlwg, felly sy'n rhaid newid o fan'na. Cydweithgor lleol, 4 aelod, mae'n 2 gyfarfod drwy flwyddyn, 3 wedi pronodi gan yr awdurdod lleol ac 1 gan Llywodraeth Cymru, mae'r aelodaeth sannol fan'na. Ni'n fath o'n i gael ymlaen os eisiau unrhyw newidiadau. Iawn, pawb ddod yn hapus. Iawn, ymlaen i 3-3, bwrdd rheoli yr ysgwrn, 3 aelod yr awdurdod, fel bod angen, dwi'n meddwl mae yna rhyw 2 neu 3 o flwyddyn ar hwnna, felly 2 awdurdod lleol, 1 Llywodraeth Cymru. Mae'r enwau presennol fain chi fan'na, os unrhyw pawb yn hapus, Naomi yn hapus. Os yna neb arall yn cynnig bod ni'n aros o'r eithaf? Aros o fel maen nhw. Iawn, so ddim sylwadau i'r gwrthwyneb, felly nawn ni fynd ar hynna, ia. Bwrdd rheoli plast ar y bwlch. Siwr. Da chi'n ymwybodol efo bwrdd rheoli plast ar y bwlch, a dydyn nhw wedi cwrdd ers tro byd. Ond hoffwn i chi heddiw benodi y 3 aelod arno fo, ond hefyd dwi angen gadael chi wybod mae yna fwriad gen i fi a Naomi i adolygu cylch gorchwil y pwyllgor yma, y panel yma.
Ac mwyn i ni ehangu, dwi'n meddwl, yr aelodaeth fel bod ni mewn gwell sefyllfa i gario'r prosiect ymlaen. Felly y bwriad ydy bydda ni yn cwrdd fel bwrdd yn mis Medi i drafod yr cylch gorchwil, ac os ydych chi'n hapus efo hynna, bydd hwnna'n cael ei gyflwyno'n rhif ffurfiol ym mis Rhagfyr fel awdurdod i'w gymeradwyo ac hefyd ar yr un pryd benodi aelodau ychwanegol iddo fo. Ond da ni angen y 3 aelod ar y funud. Gael sôn yn faint o ydych chi'n edrych am? Wel, da ni'n siŵr eto tan da ni wedi adolygu'r cylch gorchwil, ond ia, ar y funud, da ni sticio efo'r 3 sydd arno fo. Byddwn eisiau gwneud asesiad o pa sgiliau a profiad byddwn ni angen ar gyfer y bwrdd mewn ffordd i yrru'r prosiect yn ei flaen. Gofyn yna elfennau cyllidol, rheoli prosiect, rheoli risg ac yn y blaen. Bydd yn hanfodol, ond beth da ni eisiau ystyried ydy os da ni angen mwy o aelodau mewn ffordd na dim ond 3 mwyn adlewyrchu o maint y prosiect rhai ar y rocada mewn ffordd. Mwy o grŵp strategol, ie? Ie. Felly ymlaen i 4.1, cynadledd... So ydych chi'n hapus? Ymlaen i 4.1, cynadledd ymgynghorol Celyn, Tegid a Thryweryn. Dyw hwn ddim wedi cyfarfod ers talwm yn benodol oherwydd mae gen i ddilliau eraill o ymgysylltu efo'r gymunedau a grwpiau gwahanol yn y gymuned sydd wedi bod yn effeithiol, ond na ni gario ymlaen efo'r grŵp rhagol bod angen o rhywbryd o fewn y flwyddyn. Ydych chi'n gweld yr aelodaeth yn fanna, 3 awdurdod lleol, 1 Llywodraeth Cymru. Nid bod nhw'n aros. Un cynnig bod nhw'n aros, iawn. Pawb yn hapus? Iawn, diolch. 4.2 fforwm Eryri, mae yna 5 aelod ar yr awdurdod fanna, 4 cyfarfod y flwyddyn. So mae'r cadeirydd a'r is-cadeirydd arno fo. Wedyn 2 wedi prodi gan awdurdod lleol ac 1 gan y Llywodraeth yn dilyn hynna. Dwi'n gweld yr enw sydd yna rwan. Ydy fyny'n ardal os ydych chi'n siartio yn fi? Pawb yn hapus efo hynna? Diolch. 4.3 fforwm ymlediad lleol. Mae yna gynrychiolwyr i'r un yn y lle ac 1 yn y gogledd, 4 cyfarfod y flwyddyn. Dwi'n gweld yr enw sydd ar nhw yn barod. Dwi'n hapus neu ydych chi eisiau newid rhywbeth o hynna? Iawn. Llywodraeth gwrthyneb, iawn. Mae'n roedd hynny fel maen nhw. Wedyn is-bwyllgor cynllunio strategol. Mae rhaid i hwn fod yn un o'r cadeirydd, yr is-cadeirydd neu cadeirydd pwyllgor cynllunio mynediad. Cadeirydd sydd wedi bod yn mynychu dros y flwyddyn dwytha yma fel dwi'n gath. Dwi'n meddwl mae o'n bosib newid rhwng y 3 yna. Dwi'n meddwl rhaid fi cyngor ar hynna. Ie. Carolyn fel da ni wedi, ie. Wedyn y prif cydbwyllgor corfforedig y gogledd, cadeirydd yr awdurdod sydd yn mynychu hwnna, felly sy'n rhaid i ni newid unrhyw beth o fanna. Wedyn mae yna 2 is-bwyllgor sydd wedi cael ei gyfeffol i'r 2 is-bwyllgor arall, sef yr un economaidd llesiant a'r un cynllunio strategol. Ie'r cadeirydd sydd wedi cael ei gyfeffol ei hunan, felly dwi'n cymryd yn un iawn i gael ymlaen efo'r drefn arferol yn fanna, ie. Diolch yn fawr. Ymlaen i rhan 5, y grwpiau tasg y gorffen a'r grwpiau lliwio. Mae gennym ni 6 aelod, fel ydych chi'n gweld, ar yr is-grŵp asedau. Ni'n fodlon efo'r 6 yna, neu oes yna rhyw enwau eraill da chi eisiau rhaid ymlaen fanna? Ydy gan y gar ymlaen. Ar ymlaen, iawn. Neb yn ysgrifennu eisiau mynd arno. Ifar o fodlon. Dwi'n eisiau bod ar ormod o lefelau. Ie.
Byddai'n gofyn y cwestiwn ac yn ateb o. So rwy'n eisiau cymryd yn lle fi, pwy sy'n desperate sy'n mynd ar hwn oes? Jyst y pasio wan. Dydy o ddim yn cyfarfod yn aml iawn. So ni cael 6. Ymgaddiadau. Wel, ma' na aelodaeth o 6, felly ma' na un arall. Dwi'n cymryd da ni'n gallu, dwi'n meddwl os ni'n gwrdd efo 5, ond well ni gael 6 oherwydd dyna'r byd mae'n aelodaeth. A un. Cynghorydd Delyth, ie? Ie, da chi'n apus â hynna, Delyth? Ydw. Ie, ydi gweddill Dangos? Ie. Ideal. Iawn, ydyn grŵp lliwio cyfrif carbon yn newid hinsawdd, mae yna 5 aelod ar hwn. Di o'n nicol llawer. Unwaith mae'n ei gwrdd. Dwi'n meddwl fi ar y gyd. Ie, mae yna waith yn dod allan o hwn y flwyddyn yma. Dwi'n gwybod mae Alec yn bod yn gweithio ar sawl peth eitha arwyddocaol yn y maes yma. Felly, cymryd ni fydd na o leia un, dwi'n siŵr wrach mwy nag un yn y flwyddyn nesaf yma. Mae yna waith bwysig i drafod ar hwn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yn well i gwrdd yn amlach ein o'r ddwy, achos mae o'n beth bwysig a mae o'n greiddiol mewn ffordd i'r parc newid hinsawdd ar y carbon ag ati. Felly wedyn mae'n sôn sut ydy cwrdd gwaith. Ie, cyn da ni'n mynd ymlaen yn un nesaf, sut da ni'n cyfer o'r ochr natur a beriau natur? Dwi'n ddim rili'n cael ei gyfro. Gwestiwn da, does dim grŵp arno fo, a mae'n rhywbeth rydyn ni'n sicr edrych ar. Ie. Di hwnna rhywbeth fysa ni'n gallu dod yn ôl at yr awdurdod i sefydlu yn ystod y flwyddyn? Mae o'n bendant rhywbeth sydd ar yr eidar sydd yn fwlch. Ar y funud dwi'n teimlo bod yna'n gwella llwyredd. Mae yna gymaint o grwpiau gwahanol yn bodoli ar wahanol lefel o fewn Sefydliadau Cymru, o fewn Llywodraeth Cymru ac yn y blaen. A sy'n fawr bach o dealltwriaeth a mapio hynny cyn penderfynu rhywun sy'n mynd i fod awdurdod. Mae'n sicr yn dydi, mae'n faes da ni wedi edrych arno am fanwl a fel sydd mae'n gymryd. Lwn i'n ôl iddo chi hefo rhyw argymelliad ar sut i symud hwnna ymlaen yn ymwodau, ie? Yn ôl yn fwlch amlwg yno. Iawn, nodi hynna. Just i fynd ar y grŵp carbon felly, oes da chi'n hapus efo'r aelodau felly, oes yna angen unrhyw newidiadau? No, I'm just thinking that I'm just to echo. Yeah, I'm just thinking that the nature group can be merged with the climate group. If you work on it, it just will be a subset. It can actually conveniently go under the climate change group. Yeah. So you think about it. And then I'm going to propose, looking at 5.2 and 5.3, I wanted to suggest maybe for Enil to move to place names. She has done an article recently that went viral, and I feel that she's passionate about place names. So if she would like, maybe we move her, or she can be in the 2 groups, I don't know. But I think she's very passionate about this. Swn i'n licio cael brawd ar y grŵp yma, ond dwi'n arall sy'n dod o hwnna fe, i gwir. Beth yw'r donol? Os i un eisiau donol? Iawn, so jyst dod ni ddim yn ymlaen yn gilydd, mae yna 2 bwynt fan'na efo natur a carbon. Na ni gael sgwrs yn fewnol fel swyddogion a gweld os da ni eisiau cyfyngu'r 2 grŵp, neu os yw'n angen 2 grŵp ar wahân, na ni gael, na ni feddwl am hynna. O ran yr aelodaeth, ydyn ni newid rhywbeth o ran y 5 aelod fan'na? Os gai drymau, John, sôn yn barod efo cylchgorffwyl plant, bod yn rhaid yn dod i'r awdurdod, achos am bapur a hynna yn delio cylchgorffwyl plant, ac o safbwynt be da ni'n gwneud efo 5 sy'n ei hangen, neu bod yna rhyw pellach, so yna Gynnydd y ddau yn y gilydd. dod fel un eitem i'r awdurdod. Iawn. Dwi'n swap efo un o grŵp enw lleoedd i'r grŵp lliwio cyfrif carbon ar y pwynt yma, os
Iawn, mae'n gynnig fan'na un i'r gandelydd I gyfnewid y ddau grŵp. Sgwyn ti? Ie, dwi'n hapus efo hynna. Gret, iawn, mae'n latrys pawb yn hapus efo hynna? Ie. Diolch yn fawr. Gret, diolch i chi. Wedyn mae rhan 6 jyst y cyrff eraill, lle mae gen ni aelodau unigol yn cynrychioli'r awdurdod ar gwahanol rei ddim yn gorfod yn aml iawn, ond da ni angen cynrychioliad arnyn nhw, mae'n rhain yn gorfod yn mwy gyson. Felly, grŵp dydd-eiliad safle traws. Delyth ar hwnna, pawb? Iawn, hapus efo hynna? Ie, delyth yma, pawb yn hapus. Cyd-gyfer Cymru, mae Louise ar hwnna, ydych chi'n hapus berhau? Iawn. Ymgyrch y parciau cenedlaethol, sy'n bod 3 awdurdod Parc Cenedlaethol Cymru yn cael ei cynrychioli gan aelod o'r awdurdod sy'n dal ysgrifenyddiaeth Parciau Cenedlaethol Cymru, sy'n ni ydi hwnna ar un o bryd. Felly, da ni angen 3 enw yn fan'na. Sori, na, un enw. Ar gyfer y 3 awdurdod. Sori. Dwi'n hapus yn ddol. Tim yn rhaid i enw ymlaen. Pawb yn hapus I erbyn hynna. I beth yw hwn, sori? Ymgyrch y parciau cenedlaethol, campaign for National Parks. Felly da ni angen cynrychiolydd Cymru ar y grŵp yna. Maen nhw'n cyfarfod Gadeinig ydi o. Bydd ni eisiau cynrychiolaeth o'r parciau Cymru. Iawn. Dwi'n meddwl bod hwn gyfarfod yn aml yr un nesaf. O'n i'n gael bod fi'n methu rhywbeth. Y gyngrair dros diwedd dynodiad Cymru. Dwi'n rhaid I gael y byd. Na, dwi'n wedi clywed y byd gan hwnna. Dwi'n gwybod os yw'n digwydd a da ni ddim yn rhan ohono fo, neu... Ydyn ni eisiau cadw chen y arno, na I wneud ymholiadau gweld beth I status o. Fysa neis wneud rhywbeth efo o'r amser. Iawn. Cyngor Cymdeithas Llywodraeth Leol Cymru, un aelod Louise Anwar hyn o byd. Ymlaen. Wedyn mae gennym ni ardal gwyddoraeth arbennig Penllyn a'r Sarnau. Mae Louise ar hwnna. Iawn. Hapus iawn. A wedyn grŵp darparu trafnidiaeth parcio a theithio llesol Eryri. Einir ar hwn. Mae'n cwrdd o'i tamal. Dwi ddim gant y siŵr pa mor aml mae'r grŵp yma wedi cyfarfod yn ddiweddar. Einir? Ie, dwi'n wedi bod I mi yn cyfarfod erioed. Yswesi rhywbryd ar rhaid o'r gwrdd o'r ffyrnebaidd. Dwi'n meddwl yn y maes yma, mae yna nifer o gyfarfodydd a mae yna ymgysylltu trwy ffyrdd eraill, ond nawn ni adolygu hwn fel rhan o'r adolygiad i'r grŵpau eraill mae Iwan di awgrymu'n barod, felly nawn ni ddod o hwnna nôl ger bron yr aelodau, Dwi'n fath o adolygiad, ond am rwan, os ti'n hapus Einir, neu gadw enw di... Dwi'n hapus gael ymlaen, os dwi'n cael, os osa gyfarfodydd yn ymlaen. Yn galw. Diolch fawr. Fforwm strategol rhaglen yn y llenni. Mae Elfed arno yn amlwg I Elfed ddim yma bellach, dwi'n meddwl. I gyfarfod. Mae'n cyn efo, iawn. Mae'n gynnig I Elfed yna, da chi'n hapus I gadw yna, partneriaeth Biosphere Dyfi. Cynnig Louise. Iawn. Louise hapus, Wedyn yr un olaf, cynadlaeth cyswllt rheilffordd arfordir Cambriam. Dwi'n siŵr pa mor rhannol mae hwn yn cyfarfod. Felly mae gen ni meddwl sydd ddim yma chwaith a cynghorydd Delyth fel aelod o'r llefyn. Ellis B. Y cynghorydd Delyth o ti. Fel aelod o'r llefyn, Delyth oed, Mae Delyth Critios yno, ynddo? Nac I cynghorydd Delyth. Fi sydd arno fe. A dwi'n cynrychioli Liz Saville Roberts hefyd arno fe. Dwi'n credu bod yna broblem efo hynny, oes e? Iawn, so jyst i fod yn glir,
Prif yr aelod craidd ydi Meryl. Meryl, ie. Ac aelod gefn, da chi'n hapus efo hynny? Ie. Hapus iawn, Iawn. Meryl, a fi'n hapus iawn. Iawn. Diolch yn fawr iawn i chi dyna. John. Diolch yn fawr, John. Jyst yn ôl i 4.5 efo'r llis i bwyllgor progredig. Dwi'n meddwl bod o'i fod i gyfeirio at yr is-bwyllgor trafnidiaeth. Hefyd. Fel ni'n darllen, da ni'n methu rhywbeth yma, yr is-grŵp cytunio ac yr is-iawn. So mae yna is-grŵp 4.5, mae'n cyfeirio at is-bwyllgor economaidd, a wedyn yn 2 is-bwyllgor cynllunio strategol. Ond mae Da fod... ni wedi sôn am y cynllunio strategol yn barod yn dod, felly y 2 is-bwyllgor yn 4.5 ydy is-bwyllgor economaidd ac yr is-grŵp trafnidiaeth. Sgynnon ni ddim pleidlais ar hyn yna, oes, ond da ni'n cael mynychu i bigo fyny trafodaeth. Felly y cadeirydd sydd yn cael ei gyfethol i gynrychioli ni ar y grŵp yna, ie. Diolch. Fel ni'n darllen hwnnw, dwi'n siŵr da ni'n medru i'r grŵp yma. Ond mae cynllunio ar wahân achos mae yna fod ar hwnna. Diolch, Ciara. Hwnnw'n cael pwysig ar y gorbyd. So ymlaen, eitem 20 ar yr agenda. Just cyfranhau ffurfiol bod chi gyd yn hapus efo hynna. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Edrych Sian. So ymlaen, eitem 20 ar yr agenda. Presenoldeb aelodau. Ia, eitem ydy hwn. Gwybodaeth chi yn unig, just data dros y flwyddyn dwytha o'r presenoldeb chi. Gwybodaeth yn unig chi. Diolch. Rwy'n i gyrraedd bod o'n iawn. Eilydd, Ron, pawb i ddangos yn ffordd. Diolch fawr. Dwi'n ymlaen eitem 10. Rodad blynyddol i'r awdurdod. I'r pwyllgor safonau. Ia, hoffwn ni groeso Mark Jones yma fel cadeirydd newydd y pwyllgor safona. Mae o yn rhithiol yn ymuno efo ni. Mae Mark am gyflwyno'r adroddiad blynyddol. Felly, drosodd i chi, Mark. Diolch yn fawr iawn i ddod yma heddiw. Hoffwn i gyflwyno fy hun, Mark Jones dwi, aelod annibynnol ac yn cadeirydd personol y pwyllgor. Mae'r aelodau arall yn gynnwys cynghorydd Elfyd Roberts a cynghorydd Nia Owen, sy'n gyrchioli cynghorau Gwynedd a Chonwy. A gobeithio bydd cynghorydd Elfyd Roberts yn hapus i barhau ar y pwyllgor safonau fel cododd Iwan yn cynharach. Hefyd, Naomi Lewis-Thompson sy'n aelod benodwyr gan Llywodraeth Cymru. A mae Mr Robert Gwilyn Lewis yn is-cadeirydd, ac mae proses recriwtio yn mynd chwaithau i llenwi swydd annibynnol olaf. Mi na i barhau yn Saesneg. Terms of reference of the Standards Committee contain 2 general functions, namely to provide and maintain high standards of conduct by the members and co-opted members of the authority, and also to assist members and co-opted members of the authority to observe the authority's code of conduct. We do have a number of specific functions which are detailed in the report. In 2020, the remit of our committee was expanded to include an additional statutory responsibility to prepare an annual report of how the committee's functions are enacted and discharged, and hence this is the report today. Together with Iwan, who's given us great conduct and advice during this time, advising the Standards Committee, I prepared this report, which has been considered by members of the committee prior to my presentation. Moving on to the report, excuse me, we met twice during the year and considered members' training on both occasions. I'm pleased to be able to report that there have been no matters referred to the Public Ombudsman Committee or the Adjudication Panel of Wales relating to investigation of alleged breaches of members' code of conduct as members of the authority. And it's quite remarkable to hear Ewan stating earlier that during his 20 years at the park, likewise, there have been no such occurrences.
I'm further pleased to be able to report that there have been no instances during the year where the authority's members' local resolution procedure has been invoked. The committee carefully considered the contents of the annual report published by the Public Service Ombudsman for Wales, and the committee considered that information should be sent to members on a particular matter that had arisen in another authority in order to both raise awareness and also to inform members of further training on the issues raised were available on request. An email in this regard was sent to all members. The committee also considered a complaints monitoring report that gave an insight into the nature of complaints received, and we explored whether there are any established trends that would be useful to members. The committee granted dispensation to Gwynedd Council members and Conwy County Borough Council members, allowing them to take part in the determination of issues in certain limited circumstances. The committee also considered a report containing monitoring declarations of interest made by members as part of its remit in monitoring the operation of the Code of Conduct. Additionally, the committee considered two updated draft policies prior to being adopted by the authority, namely the anti-fraud, bribery and corruption policy and the whistleblowing policy. And finally, all members of the committee attended a training session on single status appeals. And Cadeirydd, that concludes my report. I'd be happy to take any questions if there are any. Diolch. Diolch yn iawn. Unrhyw sylw neu cwestiwn? Dangos. Lle ar hynny, mae... Sorry, Joe, I missed you there. Jonathan. No, it's fine. We were asked for a show of hands on the English translation, just to note that. So I think she made an error. Said it before, calm down. Felly, ga I just rwy'n I gynnig bod ni cynnwys yr adroddiad yma. Cynnig. Yna eilydd. I dangos yn y ffordd arferol yna. Diolch yn fawr. And thank you, Mark, for your hard work and due diligence. Diolch yn fawr. So fydd I eitem I-14 ar y agenda. Tafel iaith Gymraeg. Mae gen I Bethan yn hwn. Ie, diolch yn fawr iawn I chi. Hwn ydy'r adroddiad blynyddol da ni'n gorau I greu, a sut da ni wedi gweithredu yn safonau iaith Gymraeg. Mae o'n mewn 3 rhan, fel gwelwch chi. Rhi gynta ydy crynodeb gweithredol, sef yr uchafbwyntiau yn unig dwi wedi rhoi y fanna o'r gwaith penodol da ni wedi gwneud yn ystod y flwyddyn dwytha yma. Mae'r ail rhan yn amlinellu'r holl safonau a sut da ni'n gweithredu ni herbyn nhw, a wedyn trydydd rhan yn rhoi data staff. Cyn I mi drosglwyddo I chi am gwestiynau neu sylwadau, hoffwn ymddiheuro, dwi wedi sylwi fod y rhai o tabla yn rhan 3, mae yna rhai o penawdau yn Saesneg, felly na i'n sicrhau bod ni yn cywiro hynna cyn I gyhoeddi fo ar y wefan. Ia, just lerwch cytyn pes I hwnna, mae'n ddiolch gen I. Ie, so croesawyr unrhyw sylwadau sgynnoch chi neu gwestiynau os gwelwch yn dda, ond fel arall fe welwch chi ar y melliad ydy bod chi'n cymeriadwyo'r adroddiad ac yn awdurdodi ni rhoi iddo cyhoeddi fo ar y wefan. Diolch. Yn codi o'r adroddiad? Da ni fod I dderbyn o, a diolch yn ôl Melan sy'n byw yn mewn. Diolch. Eilydd. Nolyd. Felly mae gen I gynnygydd, yr eilydd. I dangos y ffordd arferol I nodi. Diolch yn fawr iawn chi. Sorry, can I offer a question? Sorry. It's 2.4 about the myth-busting project. I mean, what sort of myths? Wel, y mythau rili ydy pobl yn meddwl na fedri nhw reithio i'r awdurdod cyhoeddus achos mae angen weithiau, mae pobl yn meddwl bod angen sgiliau Cymraeg a bod nhw'n gallu cynnangheddlu a felly, ond dydy hynna ddim yn wir wrth gwrs na di. Felly mae pobl, da nhw'n annog pobl sydd efo sgiliau Cymraeg neu sydd
sydd ddim yn defnyddio nhw rhwng lawer, ond maen nhw'n addas i wneud swyddi yn yr awdurdod, mae sgiliau nhw'n well na maen nhw'n feddwl, so sy'n rhaid i nhw fod yn berffaith nag oes. Ac felly dyna di'r math o mytha da ni yn edrych arnyn nhw ac yn trio bystio lle mewn ffordd. Ac hefyd, i bobl ifanc, i weld gwerth yn yr iaith Gymraeg ynde, pan nhw'n gadael yr ysgol, bod nhw wedyn yn gweld y math o swyddi fydd nhw'n gael trwy'r iaith Gymraeg. Felly dyna di'r math o bethau mae'r prosiect yma wedi daclo, neu geisio daclo. Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr chi. Felly na fynd i'r bleidlais. Nwch chi sticni'r bleidlais. Just ni'n dangos yn y panel arall. Diolch yn fawr. Sy'n mlaen i eitem 15 yn agenda. Datganiad llywodraethu blynyddol, pennaeth blynyddol gofal yswedd. Ie, fi eto hwn. Felly, hwn ydy'r cynodeb o faterion llywodraethu dros y flwyddyn ariannol olaf, sef 2025-26. Mae hwn yn diwallu'r angen i gynhyrchu datganiad rheolaeth fewnol yn unol â rheoliadau cyfrifon ac archwilio 2014. Mi fydd hwn yn cael ei gynnwys yn y cyfrifon maes a law, ond cyn hynny hoffwn i chi edrych drwyddo fo ac gymeredwyo fo os ydych chi'n hapus. Fel datganiad llywodraethu blynyddol ni, a fydd hwn yn cael ei gyhoeddi ar y wefan. Felly, croesawaf unrhyw cwestiynau neu sylwadau sgynnoch chi ar yr adroddiad. Aelodau? Mae gwestiwn y sylw? Nagos? Gynnig, Eileen, diolch yn fawr. Dwi'n dangos yn y ffordd ar y farol tro. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n dechrau rhithio wan. Diolch yn fawr. 1 ar 15, diolch Bethan. 1 ar 15. Diolch, Cadeirydd. Mae hwn jyst yn dangosyddion perfformiad. Da ni wedi cychwyn hel rhain llynedd. Gyfynwyd y llywodraeth i ni hel dangosyddion i gyd fynd efo'r llythyr grant strategol da ni'n ei dderbyn. Da ni'n gyflwyno data yma bob 3 mis. 3 mis i fewn i'r flwyddyn, da ni'n gyflwyno adroddiadaethau dymol wedyn yr un mwy manwl sef hwn ar ddiwedd y flwyddyn ariannol, so mae hwn hyd at Ebrill 2026. Mae eisoes wedi gyflwyno i'r llywodraeth mis dwytha oherwydd oedd gen ni derbyn amser i gyflwyno fo, so mae wedi mynd i'r awdurdod, felly mewn gwirionedd gwybodaeth ydy hwn, ond os mae gen i unrhyw sylwadau arno fo, dwi'n siŵr os ni'n gallu newid o os oes angen. Mae'r cynnwys dwi'n meddwl, mae'n rhoi storiad eitha ddiddorol o gwaith yr awdurdod, ond yn amlwg dio ddim yn digyfynu ystod eang o pob beth yn ei wneud, ond mae o'n eitha defnyddiol ar rhai meysydd, felly hapus i gymryd unrhyw sylwadau os mae yna arno fo. Gael ti sôn dyna Cyffa yn sefyllfa? Cyffa? Dewid yr expert. Siart sydd Institute of Public Finance and Accountancy, hwnna di'r corff coedus. Dwi'n yn rhywbeth blaenorol. O, sori, na, sori. Ti'n sicr yn gyda'r Cyffa yn yr adroddiad yma? Yn ei gweld o'r copi o blaen fel... Mae'r cynnwys yn y todiad un, hapus chi'n erbyn o, ond hapus chi'n godi'n gwestiwn os gen i chi arno. Mwyn o rhywbeth i godi? Megos? Na, wedi gynnig o'n i wedyn. Oce, Edgar, mae gan cynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad. A Elio a Louise. I've got a question, if that's all right. It's about supporting the shift away from private car use. Well, you know, we live in a very rural landscape, and public transport, sadly, doesn't serve all our communities particularly well. You can get some places, but you can't make the return journey. So I think going down that route isn't exactly practical. You know, a lot of people have spoken to me about this, and I just don't think it's sustainable for our more rural communities. Cycling to get your weekly shop, or, you know, cycling to a hospital appointment. If you live in Cyffredinol, then you've got to go up to Cyffredinol. I mean, it just seems okay on paper and in principle, but putting it into practice is going to be almost impossible, I should think, for
for our communities. And that's my observation, really. Ie, agreed. Dwi'n meddwl beth sy'n dweud ar hwnna ydy, yn amlwg, da ni'n llwyr ddibynnol o cydweithio hefo yr awdurdod priffyrdd a trafnidiaeth a trafnidiaeth Cymru ar unrhyw baterion sydd yn ymwneud hefo trafnidiaeth gyhoeddus. Dwi'n ddim ni yw'r prif gorff ar hynna. Da ni'n cyfrannu at y dyfodaeth ac yn y blaen. Mae yna grwpiau gwahanol sydd yn trafod hwn. Da ni yn mynychu ambell i gyfarfod arno fo. Mi fydd yna drafodaethau ar trafnidiaeth, dwi'n siŵr, yn y flwyddyn i ddod oherwydd un adolygiad cynllun datblygu lleol, ond 2 adolygiad cynllun Eryri hefyd. Felly, dwi'n meddwl mi fydd yna gyfle i chi fel bwrdd drafod mathau yn trafnidiaeth yn gobeithio o fewn y flwyddyn nesaf yma. Okay, thank you. Diolch, John. Fel cynigydd, pawb yn dangos? No. Awesome basis. Before. 86, project datblygu plas ar y bwlch. Dwi'n meddwl bod Naomi. Mae'r adroddiad yn, wel, cadarnhau ag yn ymwneud ar y wybodaeth sydd derbyn yn barod yn y gweithgor ac yn ystod, bod mewn 2 weithgor, dwi'n meddwl, ac yn ystod y diwrnod datblygu aelodau. Y trysolwg o'r gwaith sydd wedi bod ar y gweill dros y flwyddyn a hanner dwytha i fod ar y prosiect at ei gilydd gyda'r bwriad o gyflwyno cais cyfnod datblygu i gronfa dwersadaeth o sydd yn genedlaethol ym mis Awst eleni. Da ni'n amlinellu be fydd y prosiect yn gyflawni fel da ni wedi cyflwyno i'r gronfa dwersadaeth yn y datganiad o ddiddordeb a gyflwyno iddyn nhw. Yn datblygu ac yn adeiladu ar yr esgyrn yn dda sydd gan blas Tan y Bwlch o safbwynt amgylcheddol, addysgiadol ac yn y blaen. Ac gobeithio yn ei wneud o yn ffitio bwrpas fel canolfan ar gyfer yr unfed ganrif ar llacian ac yn cynnwys yr elfen o ddialgelf gafodd ei grybwyll i chi yn y gweithgor cwpl o fisoedd yn ôl. Da ni wedi penodi tîm dylunio, fel ydych chi'n gwybod, dan arweiniad Cymdeithion Donald Insel ac mae nhw datblygu yr prif gynllun mewn ffordd, y master plan ar gyfer y safle. Da ni wedi buddsoddi yn fawr yn y pwynt cychwynnol mewn ffordd mwyn dall os ydy'r prosiect yma'n mynd i fod yn hyfyw i ni. Ac mae'n bwysig bod pawb yn sylweddoli yn aelodau, yn staff, yn gymuned hefyd. Mae y cyfnod cyntaf 1 ydy hwn. Os da ni'n llwyddiannus efo'r cais byddwn ni'n gobeithio cyflwyno mis Awst, mi fydd yna 2 flynedd o gyfnod datblygu wedyn mwyn mireinio'r cynllun yna ac mi fydd yna angen bwydo mewn i'r broses yna hefyd. Felly nid dyma'r diwedd, mond y pwynt cychwynnol ydy hwn. Mae yna waith, da ni wedi medru buddsoddi ynddo fo hefyd o safbwynt manteisio ar grantiau gan cadw a chyngor y celfyddydau i buddsoddi yn y gwaith eto ar y pwynt cyntaf 1. A da ni newydd benodi Meleri Davies fel artist mewn gwasanaeth bydd yn gweithio efo ni fel pont i'r cymunedau dros y flwyddyn nesaf. Mae'r elfen gymunedol yma yn hynod o bwysig. Mae llais y gymuned wedi trawsnewid y cynllun mewn gwirionedd ar gyfer dyfodol y plas ac mae hwnna'n rhywbeth da ni isio dal arno fo a sicrhau bod lleisiau'r cymunedau yr ardal yn bwydo mewn i'r cynlluniau fel mae'n datblygu. Ac mae hwnna'n yn waith sydd hefyd yn digwydd efo gwahanol randdeiliaid a phartneriaid o safbwynt corfforaethol a gwahanol gyrff ac yn y blaen. O ran y gronfa dryftadaeth wedyn, fel sydd wedi esbonio'n blaenorol, mae yna broses ffurfiol ar gyfer cyflwyno ceisiadau dros £250,000 rhaid iddyn nhw fynd fewn mewn 2 gam. A'r cam cyntaf byddwn ni'n cyflwyno yn mis Awst eleni, sef grant datblygu. Da ni'n mynd i fod yn gofyn am tua £550,000 gwerth y cais yna, gwerth £550,000, a fyddwn nhw'n gofyn am 90% o hwnna gan y gronfa dryftadaeth. Os da ni'n llwyddiannus, mi gawn ni glywed yn mis Rhagfyr,
Ac wedyn mi fydd hynny'n esgor ar gyfnod datblygu wedyn o 2 flynedd pellach. Ac mi fydd angen cyflwyno cais cyfnod cyflawni ar ddiwedd y 2 flynedd yna, felly tua Rhagfyr 2028. Ac mi fydd cyfanswm gwerth y prosiect cyflawni, da ni'n credu ar hyn o bryd, ychydig dros 15 miliwn sydd yn swm anferthol wrth gwrs, ac dwi'n meddwl bod hynny'n golygu fysa fo'r prosiect mwyaf fyddwn ni fel awdurdod wedi gyflawni erioed, dwi'n meddwl. Da chi wedi cael y wybodaeth o ran risg yn y cyfarfod weithgor dwytha. Mae hwnna werth 3 gwaith gymaint am grant craidd. Mae o'n fawr. Ac mi fyddwn ni'n gofyn am tua 80% o'r costa yna gan y gronfa dreftadaeth, sy'n golygu byddwn ni'n chwilio am tua 3 miliwn, 2 miliwn o bunnoedd mewn y cyfraniadau match, arian cyfatebol, sori, dwi'n meddwl am y gair. Felly mae hwnna hefyd yn waith sylweddol i'w wneud o ran sicrhau yr arian cyfatebol yna. Da ni wedi dechrau'r sgyrsiau yn fuan efo gwahanol arianwyr o'r sector gyhoeddus ac o'r sector breifat. Mae Cyrffon National Grid a Macmac sydd yn blaen yn arianwyr posib ar gyfer hwnna. Mae risgiau yn sylweddol, yn ariannol ac o ran enw da, ac da ni wedi trio cyfarch y risgiau yna drwy fuddsoddi'n fuan yn y prosiect o safbwynt gweithio efo tîm dylunio, o safbwynt ceisio dallt os ydy'r prosiect yn mynd i fod yn hyfyw, ac ar hyn o bryd, da ni'n teimlo bod y risgiau yna yn sylweddol, bod nhw dan ddeolaeth ac bod y prosiect yma yn mynd i fod yn werth chweil. Y flaenoriaeth rwan ydy cyflwyno'r cais cyfnod datblygu i'r gronfa dreftadaeth yn mis Awst, a da ni'n dal i weithio efo'r tîm dylunio ar hyn o bryd mwyn dall y llawn gosta o ran y cyfalaf a'r revenue i'r prosiect datblygu a'r prosiect cyflawni, ond hefyd be fydd costa hir dymor cynnal y plas ar ôl i'r arian loteri ddod i ben. A hynny os da ni'n llwyddiannus yn lle cyntaf, wrth gwrs. Ar hyn o bryd, da ni dal yn gyffyrddus bod y costa hir dymor yna yn mynd i fod o dan £250,000 y flwyddyn i'w redeg, sydd yn sylweddol llai na'r costa ar hyn o bryd. Ond mae hwnna'n waith sydd yn dal i gael ei fireinio a'i gywiro fel mae'r costa llawn yn dod yn hysbys mewn ffordd. Ac mi fydd y broses yna yn parhau gydol y prosiect. Da ni wedi cael cyfarfod efo Dewi a Sian cwpl o wythnosau nôl i fynd drwy'r costa yma, ac dwi'n meddwl bod ni'n eitha cyffyrddus efo nhw ar hyn o bryd, ond fel dwi'n dweud, mae'n waith fydd yn dal i gael ei fireinio am yr 8 mlynedd nesaf a di hwns dwi'n siŵr. Bwriad yr adroddiad yma ydi gofyn am eich caniatâd chi, eich cymeradwyaeth chi i gael cyflwyno yr cais cyfnod datblygu i'r gronfa dreftadaeth yn mis Awst. Diolch. Ie, diolch yn iawn. Ga i ddiolch yn i bawb sydd wedi bod yn ymwneud â'r prosiect yma. Mae o'n prosiect cyffroes, sydd o'r rhai mwyaf cyffroes, sydd wedi bod yn Parc Eryri blynyddoedd, ac yn falch iawn. Ac wrth gwrs mae'n risg efo bob peth. Ac o beth dwi'n weld, di'r secretary yn cymryd risg, dydy rhywun ddim yn mynd o'r llwyddiannus. Felly, dymuno pobl o'ch ceg yn cytuno i gael ymlaen gyda'r beth ydych chi'n gwneud. Diolch i'w. Diolch yn fawr iawn am adroddiad y blaen a'r waith da sy'n digwydd wrth hyn. Mae hwnna'n rhywbeth cyffroes iawn a mae'n gret weld ni'n symud ymlaen. O ran y risg, dwi'n deall bod yna risg fawr am y John di ddeud. I fi, da ni'n cyrraedd amser rwan lle ddylsyn ni roi strwythur prosiect go iawn rownd hwn, sy'n cynnwys cael y bobl gwmpas y bod yma'n rhan o'r broses. Efo prosiect Prince 2 yn y wyth fel yna di setio fyny. Heblaw am hynny, dwi'n meddwl bys yna'r feriniad mawr ohono ni a sut da ni'n neud hyn. Mae gan i dipyn o brofiad o hyn o fath yn y peth os di bobl, os dwi'n gallu helpu o gwbl. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn i cael strwythur prosiect go iawn i mewn efo wahanol bwyllgorau a swyddogion a aelodau efo roles ffurfiol yn hwn.
i gallu reoli'r risg o hyn ymlaen. Ond dwi'n cefnogi hwnna o blwch. Diolch ti. Dwi'n meddwl, mi ddaw hwn efo'r grŵp strategol, so mae yna ateb i'r cwestiwn meddwl. Sawl matw? Sorry. I don't want it to echo. Yes, thank you, Naomi, for this very good work that you're doing. I'm just wondering, apart from the National Lottery, I'm just wondering whether you're leveraging on the opportunities for net zero, you know, in terms of the whole renovations. So maybe thinking about solar panels in that sense, where you can actually get them free from somebody that wants to promote these transitions that we're having. So if you look at all the renovations you're doing and see the aspects that other people, other providers can come in, then you can save some of the money from national heritage to do other work. So that's just what I wanted to add, but it is fantastic so far. Thank you very much. Well, Yeah, diolch, Naomi. Just a quick question. I don't really understand from the time frame how you're expecting people to be engaged over the long term of the project, because it ends in 2034, in 2026. So what happens throughout that time with people's use of the building, engagement in the building? You know, how does that continue over time? So I'm just reminded because they were talking about the Sagrada Familia this morning on the radio, and they were talking about how it's 5 generations who've like worked on that, but they've had continuous engagement, and actually all the visitors who come to that are paying for the finishing of the build of the Sagrada Familia. So it's just, you know, I just would like to understand that, because to me it's like, is it just going to emerge like a chrysalis from a chrysalis, you know, this butterfly, or are we going to have this continuous engagement with the property? Mae hwnna'n gwestiwn andros o dda, ac mae'r Sagrada Familia yn gymhariaeth diddorol iawn, byddai. Hynna'n wers bwysig da ni wedi dysgu o gynllun partneriaeth Tŷ Carnedda yn dechrau 1915-16, hyn yn ei gwewn, ac yn cael cyntaf 14 dwi'n meddwl, ac oedd o'n cwblhau tan 2026. A mewn gyfnod mor hir dydi, bod bobl yn aros i bethau cael ei gwneud, ac yn naturiol, mae'n rhaid pethau mynd i orfod aros tan reit ar ddiwedd y prosiect, mae'n 30 mlynedd yn gynnal hir iawn i aros. Felly dwi'n derbyn y pwynt. Dwi'n meddwl mae yna enghreifftiau diddorol fel dwi'n gweld Cyffredinol yn Dartmoor, safle nath yr Ymyritholaeth Genedlaethol datblygu, ac oedden nhw wedi datblygu dehongli dros dro, gwaith celf ac yn y blaen, oedd yn cuddio'r hanner y adeilad tra oedd yna waith i ddigwydd mewn hanner penodol ac yn y blaen. Dwi'n meddwl mae angen cynllunio ar gyfer hynna'n does. Dwi'n gwybod bod yna drafodaeth angen digwydd ynglyn â beth sy'n wedi bod yn digwydd yn fuan rwan o ran os na ddim tenantiaeth yn dod fewn i'r plas, a be fydd y defnydd o'r lle yn y tymor byr. Mae hwn i gyd angen cael ei gynllunio ac meddwl am yr 8 mlynedd nesaf yn ffordd. Sgwyddi mater penodol jyst mynd ymwybodol bod o yn rhan oes sy'n angen ei wneud. Beth i godi? Nagos? Ie, mae hwn yn cwestiwn debyg i beth sy'n digwydd yn Barcelona yn y Sagrada Familia. O hwnna, dwi'n wedi gorffen eto? Bydd nesaf. Dwi'n eisiau ddim cymor hir. Ie, a Elfed, croeso nôl. I dal am Manceinion? Sori, dwi'n Manceinion ar y funud, dwi'n trio dod i mewn pan fedrai, os a ddrwg neu bod fi'n mynd i fod yn bresennol. Ie, wel, iawn. Reit, felly, sa bo ne gwestiwn arall neu sylw arall, na i fynd i'r argymellion i chi gymeradwy o'r prosiect a gyflwyno y gronfa Gredolaeth y Lotri, Genedlaethol ar ffurf cais cyfnod datblygu y mis Awst 2026, gyda diweddariad pellach i'w gyflwyno i gyfarfod yr awdurdod ym mis Chwefror 2027. Gael ei gynnig. O'n i'n meddwl John wedi. Ti wedi Ie, do. Oh, sorry, John. Eilydd, sorry. I dangos yn ysbryd ar y gwrdd.
A diolch I ti, Naomi. O hwnna. Wel, mae'n diolch i bawb. Sori, dwi'n meddwl deud cyn trosglwyddo chi, ond eisiau diolch i Iwan am yr holl help cychwynnol a'r holl bwyslais ar risg, dwi'n meddwl, i beidio i ddeud, dros yr misoedd dwytha. A ddim jyst ar y prosiect yma, ar bob prosiect, a dwi'n gobeithio byddwn ni'n dal i feddwl, a Pres Iwan Jones yn dweud, so dal yma wrth i ni ddatblygu'r prosiect. Diolch. Wel. So di, Tim, unwaith, a Dwad sy'n gwybod? Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Ie, eitem eitha cryno fan hyn i ddod ar polisi strategaeth a chynllun reoli asedau ger bron i'w fabwysiadu. Hwn wedi cael ei drafod mewn manylder a diolch i'r aelodau yn yr is-grŵp asedau am ei sylwadau. Mi wnaethon ni addasu ac ehangu'r cwmpawd a clymu yn llawer tynnach i adfer natur a'r heriau hynny, felly mae hwnnw'n yn fwy canolog i'r cynllun newydd yma. Felly, ie, mae'n ddogfen yn gynllun mewn 3 rhan yn amlinellu'r polisi strategaeth ac yna'r cynllun reoli yn bwydo o hynny wedyn mi fydd yna gynllun gweithredu blynyddol lle fyddwn ni'n trafod efo'r tîm reoli lle mae'r blaenoriaethau. Mae rhai o'r pwysau presennol wedi nodi fan'na. Mae yna pwysau cynyddol ac mwy yn codi'n anffodus efo'r cronfeydd. Mae yna gostau wedi dod i fewn ar Llyn Mair ar gyfer y gwaith sydd angen cael ei wneud eleni yn llawer iawn uwch na yr amcan gwreiddiol, felly mae'r costau o waith ar yn asedau ni yn uchel iawn. Felly, fel sydd wedi amlygu yn rhif 4 y goblygiadau adnodda, da ni'n trio gwella'r gwrthnwch ariannol wrth ailfusoddi ddim yn bosib mwyn cynnal yr asedau yma, ond ie, mae yna bwysau ariannol yn parhau efo cynnal a chadw'r asedau hefyd, fel arweiniodd at benderfyniad blaenorol i edrych ar dyfodol plas tan y bwlch ac yn blaen. Felly, gyd yn clymu at ei gilydd, ond ie, gai efo hynny o eiriau argymell yr adroddiad a'r cynllun i'w fabwysiadu. Jyst eisiau ganol beth sydd wedi cael ei wneud, mae'n waith da iawn di mynd i mewn i hwn yn maes gymleth. A dwi wedi bod rhan o'r grŵp sydd wedi drafod o efo eraill o gwmpas y bod yma. A mae'n waith da di mynd i mewn iddo fo. Dwi'n meddwl mae'n dogfen arbennig o dda i'r parc a dwi'n cynnig bod ni'n mabwysiadu fo yn y gyfarfod yma. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae gen i Nia yn eilio. Rwy'n eisiau siarad? Os ddim, dwi'n just dangos i gwrddwyo y droddiad a diolch ti eto. Ie, mae'n heriau mewn ardal lle mae'r trwyddau hinsawdd yn erydu ein asedau. Swn ymlaen i 15. Strategaeth systemau gwybodaeth a chyfathrebu 2026 i 31. A pennaeth systemau gwybodaeth a chyfathrebu ydy. Ie, sori, sy'n gweld ti. Oedd i sbio'n fel ti. Diolch, Mr Cadeirydd. Felly, ia, mae'r cais i chi fabwysiatu'r strategaeth a fi cael copi'n barod, felly dwi'n mynd i fynd trwyddo fo'n nodau. Ond y prif bethau ydy bod ni eisiau cyrhau seibr diogelwch achos mae o'n fydd am y bobl bydd eang efo'n hyn. Moderneiddio'n systema ni a cysidro AI a opsiynau eraill. Gwella'r gwasanaethau digidol, defnyddio data sydd gennym ni barod a mabwysiadu bryd mwy a gweithio'n fwy effeithiol efo nhw. Datblygu sgiliau staff a aelodau, os mae'r technoleg yn newid mor sydyn am y job fel ei fyny fo, so ni eisiau bod pawb yn o'r sgiliau. A lleihau unrhyw risg sydd gennym ni. Felly yn gryno, mae strategaeth yn darparu cyfeiriad clir i gwasanaeth systemau gwybodaeth dros y 5 mlynedd nesaf. A gyfynnar i gymaru fwyaf am mabwysiadu strategau. A pwysig yn unrhyw gwestiwn. Diolch yn fawr iawn. Yn codi? Mil. Reese. Yeah, I've got a quick question. As an out and proud Luddite, like this, hence this. You say that you offer people
Are we included in that, offering people a chance to improve their technical skills? Because I don't have a natural affinity, and Yes. so any help you can offer me, Yes. would be gratefully received. And if it's specifically, drop me an email. We can arrange some kind of training. Okay, thank you. Well, thank you, Louise. So, Sorry, no, Christopher, Hoffio. Naomi. Yeah, so just a quick question really, and it's about the use of AI. As we know, AI is far more energy intensive. It's up to 10 times the use of normal systems. So the difference between using Google search and AI, Google search can use a lot more energy. That has led to obviously the rise of data centers, which are hugely energy intensive and water intensive. So using AI is not just a decision about whether you have a tool, but it's also an environmental consequences decision, what you're going to use AI for. So if there's something where you can do it in another way, which is more environmentally friendly, we should definitely be making those choices, and we should understand that AI is not free. It's got a cost attached to it. So I just wanted to raise that. Diolch, Naomi. Na, sure, Elizabeth. Ie, nôl i'r pwynt dwytha, o sori, Delyd. Sorry, Delyd. Diolch yn fawr, mae gret gweld hwn yn symud ymlaen, a mae gymaint o heriau fel oedd Naomi'n deud i llia AI. Be sydd ddim yn neidio allan i fi ar hwn ydy, be'n union ydy'r heriau? Ydy'n system, faint o systemau busnes sgenna ni, ydyn nhw'n siarad efo'i gilydd, ydyn nhw gyd yn y cwmwl, faint o waith sy'n mynd i'r cwmwl, a swn i'n gweld dipyn bach mwy o hynny i hitio ni yn dweud, wel, mae hwnna'n bwysig. Felly, cos yn aml iawn, da ni jyst yn meddwl, o ia, maen nhw'n delio efo fo, a dwi'n siŵr bod o, ond dwi'n meddwl yn y strategaeth yma, bod o'n galluogi ni i wirioneddol ddeall be di'r heriau lle. So, ydy'r system, ydyn ni eisiau symud i fewn i system busnes mawr, ta dyn nhw gyd yn systemau gwahanol. Mae hynna o we, a hefyd o ran amseru yr holl gyreiriadau lle'r milestones da chi eisiau gyrraedd. Ar amseru, dwi'n gwybod hwnna'n strategaeth 5 mlynedd. Dwi'n beth da chi eisiau gyflawni flwyddyn 1, 2 a 3 i gyfarch heriau. Fel arall, mae'na... Os dwi'n cael ei fabwysiadu heddiw, Bethan a fi'n anis lawr yn y project. Na ni. Fwy o fanylion, targedau, lle da ni'n mynd, a mae'n dibynnu hefyd beth sy'n digwydd o'r glas. So mae hynna'n gwaith hefyd. Cos dwi'n siŵr bod yr heriau yn anferthol lle ynde, a bod ni gyd yn deall yn ni. Diolch. Mor iawn. Ie, nôl at beth oedd Naomi efo AI. Yndi, mae o fwy intensive yn environmental ag ati, ond sa'n dydyn defnyddio fo, da ni'n dal ei gol. Dwi'n defnyddio fo yna, reit aml i gwir, efo lot o bethau. Mae'n gorau fact-checkio sgwrs efo fo, ond eto, i rywun fel fi sydd ddim yn rhai iawn efo IT ag ati, ond dwi'n defnyddio fo. Felly mae rhaid i rywun defnyddio fo. Am dwi'n edrych dweud ond ddim yn defnyddio hynny fo ddim yn amgylcheddol. Wel, dwi'n meddwl bod chi'n dewis byddai'r ffordd ymlaen, de'n anffodus. Samadw. I think AI has come to stay. That's the truth, and it's not going anywhere. We're just going to go. Sorry, I'm wanting to speak after you. Okay. So, what I would recommend is probably to get an AI specialist. I was able to engage with somebody yesterday who was telling me all the pros and cons of different apps to use. He recommended something that is called Claude. And he said even the US is the one that the government and whatever is using because of the high privacy issues. So I think you need somebody to guide you with AI and to help you with the effective use of AI. I think over time we will see that the energy efficiency will be improved because it's new. All of us know how bad it is doing now, but I think eventually it will be improved. But while we're at that, it's important to look at other ways that you can maximize efficiency
of energy within the building itself, so that it can, there will be trade-offs here and there. Yes. Mi fyddan ni'n syllu hefo rhywun allanol i helpu ni hefo hyn i gyd, achos hefyd mae'n gyda'n manylion data hefyd sydd ddim eisiau mynd allan i bawb hefyd, nes i cael bod help hefyd yn ofalus. Felly, ie, mae'n ni yn syllu efo rhywun i helpu ni ymlaen. Mae gennym ni beth oed oes di, mae gennym ni polisi mewnol AI, mae hwnna ar gael i chi ar y SharePoint hefyd, ond fi rhaid ni adolygiad. Fel da ni'n mynd ymlaen. Ie. Mae hwn yn bwg eitha. Mae'n symud yn gyflym ar hyn o bryd. So talking about data and energy, there are other models that are coming on board now, not just data centers. There are basically, they're taking graphics, they're buying energy off certain graphic cards and networking. So you haven't got one big data center, you've actually got a network of energy being used and storage from graphics cards from these gaming computers, which is amazing, really. Delyth. Yeah, diolch yn fawr. Fe sydd wedi bod yn ffodus yn Ionar i fynd i St Stephanie a gael hyfforddiant diogelu cyber, ond hefyd hyfforddiant diogelu gwybodaeth o ran gwledydd tramor yn a diddordeb yn gwybodaeth ni, bod ni'n meddwl bod e'n gwybodaeth lefel isel iawn, mae gwledydd tramor a diddordeb yn y fath yna wybodaeth. Felly, pethau fatha LinkedIn, ddysges i, chi'n gwybod bod ni'n gallu cael yn targedu trwy bethau fatha LinkedIn, bod rhywun yn deud o diddordeb da fi'n beth chi'n neud, a falle a wedyn bod y gwybodaeth i chi'n rhoi, a chi'n meddwl bod chi'n rhoi fe i ffrindiau, bod yn actually, chi'n mwyn cael defnyddio yn erbyn ni fel gwlad, neu be bynnag, really. So, meddwl o ni, fysa ni medru meddwl am hyfforddiant, dim diogelwch cyber, ond diogelwch gwybodaeth yn gyffredinol, a fel mi'n dweud, es i nôl ar y fforddiant mae fi es i ynddo Ionor, a es i off LinkedIn, achos o'n i mor bryderus am dim sy'n lot o bobl yn diogelu fi, yn eisiau data fi, ond basically ar y llaw arall, chi'n gwybod, oedd e mor hawdd i bobl targedu ni drwy bethau fatha LinkedIn a cael gwybodaeth pan mi ni'n meddwl bod ni'n siarad efo rhyw ffrind rhywle arall sydd yn a diddordeb yn beth i ni'n neud falle rhywbeth ar amgylchedd neu be bynnag, neu ar y parc neu be bynnag, bod rhywun yn targedu ni a bod ni'n meddwl bod e'n lefel isel ond bod actually ddim de. So I'm just meddwl, sy'n ni'n edrych ar y ffordd fel yn y dyfodol? Mae yna cyrsiad wedi bod yn mynd yn diweddar, dwi wedi cynnig yn o'i rolodau a staff, a mae hwnna cydweithio hefo Llywodraeth Cymru, mae hwnna a parciau cenedlaethol eraill, felly bydd yna fwy yn datblygu, a da ni'n mynd ymlaen, ond mae'n nodi yr un diolch data. Diolch yn fawr i chi. Mae gennym ni hefyd cyrsia ar elms, a mae gennym chi fel aelodau mynediad at hwnna, cyrsia ar-lein ydy hynna. Mae hynna'n ddefnyddiol iawn hefyd o rhan diogelu data. Elwyn a wedyn. Diolch yn fawr cadeirydd, son gyfarchiadau chi. Yn y gader, Dewi drosodd. Yr AI yma, yn gwneud syniad beth AI ni di taro botel da. O reit, oedd y ferch a groeso mlaen a crio'r AI yma. Na, sy'n syniad beth yw'n nagor y cyfrifiadu. Nod destyn cerdd i fewn neith ei, nod clus yna fi, a mi sgwennodd o gerdd gyda i nod clus. Doedd yn sôn am y nod ar y gerdd, tag oedd i, ond mae'r dywysodrys yn defnyddio'r plant ysgol ddefnyddio hwn i greu cerddi. Mae'n hollol dywysodrys ar un agwedd yna. Mae'n ei fynd i sefydd yn oes i. Dyna cyffwrs o gynnau i ddeud sy'n. Nes i sgwennu can am Dryweryn, llai na hanner munud, ac oedd o'n wych. Oedd. Sy'n can o wych, ond oedd o'n wych. Ond oedd y cerddi yn dda iawn, de. So nid i plant, de. Sut oedd y cynghanedw? Ia, ddim yn gallu cynghanedw. O, dim eto. Ar ymwyr beth am hwnnw rownd ar rownd o. Disgyblu yn her, ac o'r rhaid i defnyddio AI. So just one other comment was about the ethics of using AI. So as a lecturer at university, I know that Sally knows this as well, you have to get all of your students to declare that they've used AI in the creation of anything, because otherwise it's plagiarism. So there's also that
consequence of using AI. That's included in the policy that we were asked to get. Beth sy'n drawychus ydy 40% o'r swyddi bydd mewn 20 mlynedd yn cael ei cyfleu eto. Iawn? A mae hynny'n mynd i cynyddu oherwydd AI. So mae hynny jyst yn... Ie. Ydy'n bosib cymru golau neu beth ar gyfer yr profiant elms? Ie. Please, Beth. Dwi'n meddwl bod wrach bod fi wedi gael ond dwi'n gallu cofio. Ond hefyd, oedd ti'n sôn am yr profiant trwy'r Llywodraeth Cymru. Dwi wedi bod arnyn nhw, dwi'n gwybod bod y cynghorau sir hefyd yn ei cynnig nhw. Dwi'n cymryd ar un hyfforddiant ydy gan bod hwnnw wedi darparu gan Llywodraeth Cymru. Dwi'n gwybod os yna rei o Wynedd di gwneud o. Dwi'n mwyn cofio os nes i fynd ar drwy'r parc sa'n nes i wneud cyngor ond dwi'n cymryd mae'r un math o beth. Y gwmni o, dwi'n siŵr o'r gwmni o Gogledd Iwerddon oedd yn gynnal o pan nes i o. Dwi ddim wedi bod ar. Llynar pan nes i, mae'n ddefnyddiol iawn beth bynnag. Ie, a Conwy hefyd, ie. Dwi'n cymryd mae'r un un ydi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, ie. Dwi am symud. Rwy'n mynd i cynnig bod ni am apwysiadu yr yma. Diolch yn fawr, gyda ni a Llan Deilio. Ti'n dangos y ffordd ar ddaros chwan. A diolch yn fawr. Diolch yn iawn ni, mae o'n bwnc enfawr. Un o 10. Byd newydd. Symud eitem ar yr agenda. Ie, parcio dros nos yn mesu parcio. Ie, diolch Cadeirydd. Bydd rhaid i chi gweld o hwn ar y newyddion bore yma. Ambell i beth mae angen jyst cywiro o ran y negeseuau ar hwn, ond gobeithio fydda'n neud yna rwan. Yn y bôn, mae'r papur yma jyst yn gofyn am eich caniatâd chi i adolygu oriau gweithredu'r meysydd parcio ar Awdurdod. Ac y rheswm am hynna, byddwch chi'n cofio, y pwynt o ran cywirdeb yn gyntaf, yn hanesyddol mae'r meysydd parcio ar Awdurdod, maen nhw wedi bod ar gau yn ddim nos yn hanesyddol. Y gwir ydy, da ni, a hynny'n adnodda, da ni ddim wedi, mae gorfodaeth o hynna wedi bod yn eitha ysgafn, ond ni'n dweud y fel, ia. Felly mae yna ddefnydd nos wedi bod yn digwydd oherwydd os o fawr neb wedi mynd allan yn gorfodi hynna. Efo'r papur gyflwynydd mis Rhagfyr, mae'r meysydd parcio'r amlwg yn rhan craidd o strategaeth ariannol yr Awdurdod. Da ni'n symud tuag at system o ffurfioli y drefn yn y meysydd parcio. Mae yna gamerau yn cael ei rwlio allan yn rhei'r meysydd parcio, a da ni'n jyst yn ffurfioli'r drefn wan. Ac fel rhan o hynna, da ni gadarnhau'r amseroedd oedd y meysydd parcio wedi cael ddinos fel y drefn hanesyddol. Yn dilyn hynna, fe gafwyd nifer fawr o ymatebion gan unigolion a cyrff yn dweud ydych chi ddim yn cael meysydd parcio yma oherwydd mae'n effeithio defnydd o'r parc cenedlaethol yn y nos. A mae gen ni gydymdeimlad tuag at hynna, mae yna ddefnydd yn yr oriau man yn y meysydd parcio o ran pobl sydd bosib wedi dod i weld y machlud ac yn cerdded nôl o copa ryw fynydd, byddwch chi'n cerdded nôl yn hwyr, ystecsiwn weld y wawr, byddwch chi'n cychwyn daith cerdded sawl awr yn eitha cynnar, a hefyd fel da chi'n gwybod, da ni'n hyrwyddo awyr dywyll yn y parc yma hefyd felly, achos da chi'n allan i weld yr awyr, y gorfodfa ac yr ansawdd arbennig sgynnon ni o'r awyr dywyll yn y parc yma. Dwi'n meddwl mae'n gam gwag iddyn ni gau'r meysydd parcio ni i fi'n nos. Felly mae hwn yn gofyn am penderfyniad newydd mewn ffordd o ran, da ni'n derbyn y pwyntiau yna a mi ddyla meysydd parcio'r Awdurdod fod yn agored i bobl drwy'r amser. Dwi'n meddwl lle sydd angen gwahaniaethu fel yma ydy defnydd pobl sydd yn parcio cerbydau yn mynd allan i fwynhau'r parc a pobl sydd yn gwersylla yn y parcio yna. A dyna ydy'r pwynt pwysig o fama. Mae rheoli'r ail bwynt yna yn gymleth. Does o ddim un peth hawdd wedi'i wneud i reoli hynna
a mae'n cael effeithiau ar llefydd eraill hefyd be bynnag yn wneud fel yma. Felly be dwi'n gofyn iddyn ni wneud heddiw ydy, un, iddyn ni gadw'r mist parcio ni yn agored drwy'r nos mewn mwyafrif o lefydd. Mae yna eithriad, yr eithriadau da ni wedi cynnwys ydy Llangolwer a Llyn Tegid, a mae hynna oherwydd, wel, un y pwysau sydd ar y llefydd yna, ond dau, os da chi'n mynd i weld Llyn Tegid, da chi'n angen bod yna 3 o'r bore. Felly, mae'n ni gael am oriau eitha cyfyng, fan'na ac yn Llangolwer, sydd yn gobeithio mynd i atal y gwersylla dros nos. Da ni'n neud o fel cyfnod peilot os da chi'n cytuno, a wedyn byddwn ni edrych ar pethau fel ydy hynna'n disodli'r broblem i llefydd arall yn yr ardal, a sut da ni'n rheoli hynna ac yn y blaen. So, dyna di'r cynnig y fan'na. Da ni hefyd yn gofyn i chi jyst roid amser iddyn ni gydweithio hefo cyrff eraill, a edrych yn fanwl ar yr isiw o'r gwersylla yn aros dros nos. Oes angen gwirdd darpariaeth yn un cwestiwn. Mae'r cynllun datblygu lleol yn cael ei adolygu rwan. Oes yna gyfle fan'na, mae Cyngor Gwynedd fel da chi'n ymwybodol wedi datblygu 4 arosfan, dwi'n meddwl, dros y blynyddoedd dwytha yma. Mae hwnna'n rhywbeth fedrwn ni bosib edrych ar hefo adolygu cynlluniau ni. Dwi yn poeni lle mae gwastraff, lle mae pobl yn gwadu toiledau nhw, sydd yn parcio trwy'r holl fes yn parcio. Felly, os angen rhyw ddarpariaeth y fan'na, felly mae darn o waith i wneud ar hynna hefyd, so bydd hynna'n rhan o'r gwaith yma da ni'n gofyn i chi iddyn ni edrych ar efo rhanddeiliad hefyd. Ac gwirydd, da ni eisiau cymunedau lleol cael y bydd mwyaf. Os mae'r cymunedau lleol yn gwestiynau pobl i ddod i aros yma yn y parc, da ni eisiau cael bydd economaidd fe hyn hefyd yn does. So dyna, da ni'n gofyn iddo chi wneud heddiw, da chi'n gweld yr argymelliad fan'na, so iddyn ni barhau, iddyn ni gyflwyno parcio 24 awr ledled parc hefo'r eithriad sydd yn yn fan'na, o Llyn Tegid a Llangolwer, a wedyn argymelliad y fan'na iddyn ni'n mynd allan a trio gael rhyw fath o reolaeth gwell i'r mater cymhleth o reoli gwersylla dros nos. Diolch. Tim? Cefnogol iawn o beth da chi'n neud, mae'n waith sy'n eisiau neud, ond pan da chi'n neud, mae'n rhaid ni neud o'n iawn, oherwydd mae'n y dylla mawr sy'n gallu disgyn i mewn i hyn. Dwi wedi synnu efo rai o'r stwff ar y cyfryngau cymdeithasol arbennig, lle mae yna bobl sydd yn efo i gamper bands a van life a bethau fel yna, yn weld bod yn hollol iawn i barcian lake days a'r dyffryn mynbwy a llefydd fel yna, a bod nhw, ddylsyn nhw cael deud yn hyn a cael hawl. Felly mae rhaid i ni bod yn ofalus iawn i wneud yn glir bod os ys gyda chi ddim hawl gyfreithlon i bod yn y llefydd yma, ddylsyn chi ddim bod yna. A dwi'n cytuno, dwi'n dweud yn ambell waith o blaen, mae'r moronen o'r llefydd yma i aros yn un peth, a mae rhaid ni bod yn eitha galed efo'r bobl sydd ddim eisiau gwneud hynny tymor hir. Mae'r edrych ar Bala Llangolwer, dwi'n meddwl yn syniad da, ond dwi'n falle os ni'n meddwl os oes bellach na hynny. Cam gyntaf jyst weld os oes na llefydd eraill sy'n rhyw fath hynny, lle ddylsyn ni bod yn galetach a eithrio nhw o'r newid yma i cyfnod i edrych i mewn i'r peth. Ond i fi, mae o'n hollol bwysig bod ni'n holistig am hyn. Da ni yn gweithio efo pobl fel yr ymddiriad genedlaethol, cyfoeth naturiol, cynghorydd sir, ac pobl eraill. Mae'r peth yn spredio am yn y waith ac yn waith, ond ni'n rhywbeth trwy sbrytifan os ymlaen dod o'r ymignaid. Ac yn y lle sydd wedi cael ei adeiladu gan y ymddiriolaeth genedlaethol, wythnos dwytha, wythnos cyn, oedd y 2 camper wedi marcio yna dros nos. A o'n i yna rhyw hanner nos dod nôl ti'n mam. Felly mae o'n broblem a mae rhaid i ni fod yn galed efo hyn os da ni am sortio fo. Os da ni ddim, fydd o'n broblem i chi, am fi ddim yma mewn rhyw 2 flynedd, ac i'r bobl sydd yma mewn 2 mlynedd. Felly diolch yn fawr a gefnogol iawn o beth o'n i'n tynnu gwneud. Diolch Tim. Mae yna negesion sydd yn gymysg yn y wlad yma. Gwledydd eraill sydd datganoli, ewch chi ar y North Coast 500, mae'n campionaeth bob man, a mae hynny'n iawn. So, i pobl sy'n symud o'r wlad, mae'n drysyn lan. So, mae fyny ni cael y neges yn iawn a cael rhyw fath o swydr. So, mae hwn yn dechrau'r broses.
Ie. Diolch yn fawr iawn, a dwi'n hollol gefnogol hefyd, John, i'r argymhellion yn fan hyn. Mi o'n rhywbeth ar-lein ar Facebook neu un ohonyn nhw dros yr wythnos, dwi'n meddwl, lle oedd, ia, dwi'n mwyn gwybod sa Wales Online be bynnag wedi sgwennu dan ac yn deud bod yr cyfyngiadau mynd i fod ar y meysydd parc ac yn y blaen. A wedyn oedd y sylwadau o dan y fond, oedden nhw'n ofnadwy o hyll, a bod Cymru ddim yn hapus i gael twristiaid yn ei gwlad nhw, ac oedden nhw'n ofnadwy o hyll. Dwi'n meddwl bod fel oedd Ifar yn deud, mae'n bwysig bod ni'n addysgu pam bod y cyfyngiadau yma ar bobl, bod nhw'n parcio bob man lle. Mae rhaid ni bwysleisio'r ffaith, mae gwastraff wedi un o'r problemau mwyaf, dwi'n meddwl, sy'n dod ar draul hyn, lle, yn y toiledau a gwastraff cyffredinol hefyd. Ac bod nhw ddim yn talu, bod nhw'n talu i gael aros dros nos yn rhywle. Os ydy'r dreth twristiaeth yn dod i'r wel, bydden nhw ddim yn talu, bydden nhw'n cyfrannu at hwnna. Felly, mae rhaid i bobl sylweddoli, dyn nhw'n gallu cael pob peth am ddim yn y byd yma, dyddiau yma. Mae hynny'n ofnadwy o bwysig, a dwi'n deud hyn o blaen sawl gwaith dwi'n siŵr, dwi'n meddwl bod hi'n ofnadwy o bwysig hefyd bod ni'n ymcydweithio hefo y cyngor o sir yn enwedig, achos da ni ddim eisiau gwthio un broblem i ardal arall, bod yna rhywbeth o gysondeb, felly. Ac ti'n gwybod, John, dwi'n siŵr, mae yna broblem mawr yn Lladrws dros Parc Gwydyr ar hyn o bryd, mae yna 8-9 o fani am parcio yma yn gyson bob nos, a mae yna lefydd yn gwersylloedd ni, cofrestredig, mae rhai ni'n cwyno bod nhw'n ddistaw ac yn y blaen. A mae rhaid, fel ti'n dweud, mae rhaid bod yn holistig am hyn, ond mae rhaid ni gydweithio hefyd. Ond ia, addysgu, dwi'n meddwl, a wrach lledaenu'r neges yna, pam bod ni ddim yn wrth dwristiaid, ond bod rhaid iddyn bod yn reoli am resyma amlwg. A dydy bobl ddim yn sylweddoli beth yw'r syma yna. Diolch yn fawr. Dwi'n rhywbeth cael sgwrs yn ei weld ar ynddo. Hefyd, ffyrdd dwi'n gael i'r parc, drwy Conwy a Gwynedd. Mae'n broblemau fan hefyd. Mae'n hotspots, ynddo. Ond wir yn credu yn well denu nhw hefo moron na rhyw bon iddyn nhw. Fatha trio cael rhywbeth i stabal. Delyth. Di Delyth na gyntaf? Delyth ar, Jefdi gyntaf, a i wedyn. Iawn. Diolch. Gwych. Ydy mae'r mater yn gymleth, wrth gwrs, a dwi'n meddwl y penawdau yn fan hyn, ac yn amlwg penawdau sydd wedi bod yn y cyfryngau ydy bod ni fel awdurdod yn gohirio neu penderfyniad, ac wrth gwrs mae'n mater gymleth o dwi'n deall yna. Dwi'n deimlo a dwi'n sort o dall pam yn cael ei ddeud, felly yn ôl yr argymhellion B, bod yr adrodd yn ôl ar ôl adolygu yr gwaith aml asiantaethol i'r aelodau erbyn diwedd y flwyddyn, a hefyd yn argymhelliad F, casgliad o'r cynllun peilot yn cael ei adrodd yn ôl i'r aelodau flwyddyn nesaf. Dwi'n gwybod pa mor ffawdd fydda, neu pa mor anodd fydda, rei dyddiadau mwy pendant, so bod ni'n gwybod, rei, da ni yn dod yn ôl, dim jyst y flwyddyn nesaf, pryd flwyddyn nesaf. Bod ni dipyn bach llai amwys ynglyn â'r peth. Mae jyst yn reid y negesu am bod ni, ia, da ni'n mynd i wneud o. Dwi'n deall y rheswm pam bod y geiriau yna, ond dwi'n meddwl mae'r llygyd i gyd ar hwn lle, a dwi'n meddwl sy'n neis gael tynhau rhywfaint ar hynna. Rwan. Iawn, o ran llynta gyda'r Llangowar, da ni'n dod ar y camerau sydd yn mynd fewn buan iawn, rhaid ni gael rhywfaint o ddata ar hynna. Dwi'n siŵr os da ni'n gallu adrodd yn ôl ar y flwyddyn yma ar hynna, Edward? Bydd yna ddigon o ddata yna i ni wneud hynna? Bydd yna ni 3 mis yr haf, os mi ydyn ni, fel sydd wedi cael ei gytuno yn cyfarfod Rhagfyr yn rhoi'r concesiwn o awr am ddim yn bore nos. Mae hwnna'n unigol ac yn unigryw i syntegu, felly bydd yn gallu edrych ar y dadansoddiad dros y 3 mis, bydd yna ddata. Iawn, os felly dwi'n hapus i ddeud, dwi'n edrych ar edrych rhywfaint o'ma, da ni'n iawn i adrodd nôl i'r un o'i gweithgor neu awdurdod Rhagfyr,
Ie, sy'n cael diweddariad, adolygiad o sut mae pethau wedi mynd ar y treial EMPR. Os yw'n gweithgor wrach yn haws, so os yna yna gweithgor, os ti'n gofyn am nawfed o dacwyr. Llai amwys, dwi'n Iawn, meddwl. so yna ni adrodd yn ôl a bydd gyda'r dan gywar yn gweithgor nawfed o ragwyr, tap sy'n newid yna. Ac yn yr un cyfarfod, mae hynny'n rhaid, dwi'n meddwl, mae'n rhaid digon o gyfle iddyn ni. Dwi wedi gadw yn ben y gored oherwydd yn amlwg mae trafod aml asiantaeth yn gallu disgo, a mae cael pawb yn y bwrdd yn gallu bod yn anodd, ond dwi'n meddwl mae rhagwyr y nawfed yn darged eitha call iddyn ni yn Elias. So yna ni... Ia, mae'n rhaid neges i'r asiantaethau hefyd, bod ni... Just yn hynny ar y geiriau. Ia, so yna ni adrodd yn ôl ar y gweithio rhagwyr. Owen? Diolch cadeirydd. Mi fysa'n ddifyr cael gwybod gan gynghorion Lloegr i gwahardd hein de. Ac mynd i'w tirogaeth nhw. I gael gweld beth ydy'r effaith ar yr ardal hwnnw hefo hein. Os mae'n egwyddor gasreiling yn ymlaen o Lloegr, bod nhw'n un broblem swn i'n ein o bydryddi yn ymlaen de, ac ddim yn talu de. Dwi'n mynd i cael ei gwahardd yn gwybod gwybod ac mynd i'r ardalodd yna. Sa'n ddifyr cael gwybod beth yw'r effaith yn fanno, beth yw'r ymateb gan bobl leol yn fanno. Ie, yr un peth sgynna fi ddeud i ddeud i gwir, oedd y gwyl y banc yn ddifrifol yn ardaloedd ni. Wi'n meddwl yn arbennig am hen bont Llanelltid, lle oedd gynnon ni bobl wedi parcio ar hyd y ffordd, bobl yn deitho fi am fynd o'na, achos bod nhw eisiau parcio ar hyd y ffordd, a mae car parc, mae maes parcio y parc yn y lleoliad yna hefyd, a dwi ddim yn ame bod y maes parcio yn cyfrannu'r broblem, drwyddor a bobl yna, a hefyd rhaid i sbwriel. Oedd y broblem sbwriel ofnadwy gyda ni, oedd y cyngor wedi cytuno i gymryd sbwriel oedd yna o'r lleoliad yna 3 gwaith yr wythnos, ond o fewn 24 awr oedd nhw yn neud i gwaith. Oedd y sbwriel allan o bob rheolaeth yn y lleoliad yna. Oedd cannoedd o bobl yna i'n prynawn di Mercher yn safle bach yna. A mi nes i weld bobl mewn camper vans yn dod â'i sbwriel a'i allwys ar hyd y ffordd o gwmpas lle oedd gynnon ni binio y cyngor sir. So, ie, wi'n gwybod bod e'n broblem bob man, bod e wedi bod yn broblem yn llot o lefydd yn Meirionnydd yn ystod y gwyl banc. Dwi'n ychwanegu at hynna, a mae'r broblem o nes i siarad efo pobl ynglyn â pam oedden nhw yma, be oedden nhw'n gobeithio cyflawni, a oedd pobl lleol sy'n ni'n deud bobl o Gogledd Cymru yn deall bod yn lleoliad o fewn y Parc Cenedlaethol ac yn parchu'r amgylchedd, ond oedd bobl eraill fe sy'n siarad efo yn reit hyll, reit beirniadol, ac yn mynnu bod gyda nhw hawl i barcio ar y prif ffyrdd mwyn i diddanwch nhw mwyn defnyddio afonydd ar dir preifat a falle. Rili mae rhywbeth yn gorfod digwydd achos gallwn ni ddim cael y sefyllfa yna gafon ni gwyl banc eto yn yn ardal ni Llanelltid a Bonthyn arbennig, ond yn bob man wi'n gwybod am bobl oedd yn gweithio yn ardal Llyn Tegid sydd wedi gweld pethau rili oedd nhw ddim wedi i cael o blaen oherwydd bod hi'n hael braf neu be bynnag. Mae'n sicr yn broblem. Fi'n falch iawn bod Delyth wedi meddwl am dyddiad pan ni'n mynd i trial datrys achos rili allwn ni bethau cael bod ni'n pryderu am yr haf yn barod a beth ni'n mynd i wneud efo'r holl sbwriel yma. Pobl yn meddwl bod nhw'n hawl i barcio ar y prif ffyrdd. A falle bod eisiau camrau ar pob lleoliad lle mae sparcio gen y parc falle. Ie, diolch yn fawr. Ddim angen gweld efo beth sy'n digwydd dweud, a doeddwn ni ddim yn gyfnogol o'n tro cyntaf. Mae hyn edrych fwy strategol, mae hynny edrych ar y polisi. Pam oedd y bobl yma, mae'r rhaid yma licio'r golygfau, dod i gerdded ag ati ac da ni ddim wedi newid polisi y cynllunio ers 30 blynedd. Dwi'n cofio cyn Covid o'r reit awel, chydig awr o camper vans oedd. Erbyn heddiw mae pawb ar ryw fan neu ryw camper van ag ati. Ond dydy polisi ni ddim wedi newid dros y blynyddoedd. Felly erbyn heddiw, mae'n rhyw fath ac cael llawn o wartheg. Cael llawn o wartheg. Unwaith mae cael na'n llenwi, os yw'n llawn, nid y gwartheg bwrw drwad a mynd i'r ffordd mawr. A dyna sy'n digwydd rwan. Wedi mynd ar un o ffyrdd ag ati. Mae rhaid ni edrych ar y polisi
campio ac ati, ac agor mwy o lefydd yn gyffredinol wedyn, ar ôl wneud hynny, wedyn mi fedra ni edrych ar y car parks, lle dweud, wel, mae'n ddigon o lefydd wan i chi fynd allan i campio, o nhw'n mynd i greu economi'n lleol, i bobl sydd yn lleol, wedyn mi fedra edrych, oce, mi fedra ni gau wan car parks oherwydd mae'n lefydd iddyn nhw fynd. Lle gyda ni'n mynd edrych yn strategol ar y polisïau cynllunio bob peth, dwi'n yn gweld sef fedra ni gau car parks a deud wrth bobl, o, ydych chi'n parcio ddyn, os ydyn nhw'n i parcio ddyn. Achos gael campio fel un gael campio ar ôl arall. Ac yn wahanol i y rest o Gymru, mae parc Eryri, mae parc genedlaethol, dim ond am fi, os gewch chi agor maes parcio, cerwch chi unrhyw lefydd eraill yn Gymru, mae o'n 3 mis. Felly, dyn ni yn cyfyngu'n hunain i wneud hyn. Dwi'n gwybod mae Powys yn agor lawer iawn mwy o lefydd campio a carafanau, ac maen nhw'n edrych yn fwy strategol. Mae rhaid ni, dwi'n gwybod bod ni ddim eisiau newid y parc, ac mae rhaid i ddweud dwi'n eisiau fod yn agor ffos. Mae rhaid i edrych ar eis. Dwi'n cofio pan oedden ni yn edrych ar polis glampio. A rhaid ag ag o, mae orfod o'r eis. Eich fynd rhaid glampu'n bos yn bob man. Wel, ydy hynny, ydy gwyn. Felly, dwi'n ddim yn dweud, ydy gwyni. So, mae hwn chwaith, felly, dwi'n mwyn, rhaid i gyntaf, edrych ar y polisi ni'n hunan, cyn bia neb arall am ddod yma. Ac edrych, oce, oes e lefydd edrych ni agor mwy o lefydd i bobl aros, neu campafans, neu carafanau, neu tentio, tu fewn y parc. A wedyn, ar ôl wneud hynny, fedra ni edrych o geirian, mae lle ni gau car parks yma rwan, achos mae gyda chi lefydd i fynd. Diolch, John. Oedd pethau wedi newid ers Covid yn gyffredinol oherwydd, fel mae ardaloedd yn cael eu hysbysebu ar Reels, cyfryngau cymdeithasol, a WhatsApp groups. So mae campafans yn siarad o'i gilydd. Ewch i fanna, fanna lle da. Mae pawb wedi codi'n bore, fel paned, gweld y cael yn codi. Nesa, Elwyn, na Louise, ladies first. Switch this off, I don't get. The trouble is that people want something for now, don't they? They want to go to a place and not pay. So they're driving a what, 50,000, £60,000 vehicle, and they don't want to stump up 10 quid for an overnight parking maybe. And I know it's not strictly in the national park, but you know the Bailey Bridge over the half-term holiday, and it coincided with fabulous weather and all the rest of it, but there were 41 of these damn things down there. You know, and people walking dogs, and they just don't seem to care. No. You know, I welcome people to come, but please adhere to the countryside code, respect our communities, respect our facilities and our beautiful countryside. So I don't know what the answer is. You know, in Europe, they have a different way of dealing with it, and maybe there's a different mindset over there. I don't know, but people want something for nothing all the time, and that's where we've got to do it. Mae hwn yn pwnc enfawr. A dwi'n gweld, bydd rhaid ni ddod â fo i gweithio i ni cael eri hwn allan. Ie? Cytuno. Dwi'n cytuno? Ie. Brilliant. Iawn. Elwyn? Jyst un peth gadeirydd. Mae'n sôn bod eisiau agor chwarae golefyd. Mae agor agor o lefydd yn ddwysau'r broblem. Oherwydd mae yna lefydd yn bod yn barod, fel Mr Carafana, a dyn nhw'n siarad ei dalu. Dyma di'r problem sy'n yna. A maen nhw'n ddisgwyl. Yes, just a quick one. Can we use the ANPR to work out who's in the car park overnight? Because if they're coming in at 10 and they're not leaving till 6, they've definitely had an overnight stay. If we have their ANPR, can we not say to them, we are aware that you stayed overnight in this car park? And then we have, if we had ANPR at all the car parks, we would be able to track everyone who's staying overnight. So if somebody came for a stargazing, bought a stargazing ticket, absolutely fine. They've bought a stargazing ticket, they've come in and they've left. But everyone who stayed in between 10, dusk and dawn is basically doing an overnight stay. And if you know that on the ANPR, at least we could get the data of who's doing that overnight. And once we have the data, obviously, then there's the ability to either fine or to write a notice saying, we're aware that you stayed overnight in this car park. It is not an overnight stay car park. The next time you do this, you will be fined. Yeah.
Mae hyn yn rhan o'r gwaith. Na'r edrych ar engi. There are potentials, but there are also limitations because of data and the legitimacy of the company operating the ANPR to obtain the data, the vehicle owner data from the DVLA. I'll ask that question so that we can have, these discussions. But it's one to consider. Edgar, and finish. Dylan. Dwi'n mynd cyfyn agor llefydd ydy'r atab. Mae'r llefydd yna'n barod, ddim eisiau talu mael. Cael iawn sa'n ffermwr sy'n gyd yn agor i Kia falle i bobl. Ond dyn nhw'n mynd am ddim, na di. Dydy'r bobl ddim yn mynd i ddefnyddio nhw. Fatha dyn nhw'n mynd yn barod. Be da ni eisiau, di gael y pobl iawn yma, a pidio cael y pobl yma sy'n edrych i rybys ar y hola felly. Ac dwi'n mynd gwybod sy'n byd efo tax gwely yma. Maen nhw wedi pidio talu tax os dyn nhw'n cysgu mewn car parker ar ei beth yma. Nos. A pwy sy'n rheoli hynny. Dwi'n gwybod. Dwi'n hynny'n un ar ei tirio fa, a bod gynno fo'n mynd lawr, mae chi'n cael o'r llys genna di arffaith. Ga i ddatgan efo yma rwan. Bod i roed wedi aros mewn maes parcio dros nos. Dwi'n un o'r rei cyfrifol. Wel, a thai wan da ni isio a llai o'r bobl yma sy'n gadael i'r rybys ar ei hwnna. Salvatore. Just wondering whether it would be beneficial to have like an ad hoc committee to look at this case critically. A working group, whether we can put it under the assets group or you can create just a temporary group. Because there are so many ideas coming across the room and this needs work. We have not exhausted what we are saying here. So I think it will, going forward, if you can create an ad hoc group or put it under assets group, you people don't have what you're doing. What you're recommending, you're proposing a task and finish group, yes, which is derived from members of the asset group. It could be, or just a lot of interest. Yes, there's a lot of interest in this room. Okay. And there are people that are Can I just propose that we stick that as an agenda item on the gweithgar? Yes. Is that sensible? Gweithgar. Yeah. Dwi'n meddwl, gweithgar yn penderfynu. Dwi'n meddwl, sa chi'n gallu gosod sefydlydd grŵp tasg gorffan heddiw yma. Fel bod chi'n gallu cael aelodau yn y rhan o'r broses fydd yn adrodd i'r gweithgor yn mis Rhagfyr. A wedyn, os oes angen penderfynu ffyrdd, wedyn byddai'n mynd i'n flwyddyn ganol. Ie. Os rhaid sgwrdd nhw ar y pwynt yna, dwi'n hapus o hynna. Dwi'n meddwl, yr un peth o'n isio fel rhan o'r broses yma, oedd dwi isio, mae gen i swyddogion sydd yn ymwybodol o'r materion yma i gyd. Mae Angela, Edward, Kira, Ioan, maen nhw'n byw hyn o wythnos i wythnos, mae'r materion yma'n codi. Mae yna llwyth o rhanleiriad a partneriaid da ni yn ymwybodol ohonyn nhw, da ni'n gweithio ar nhw. Da ni angen sgyrsiau yna yn y lle cyntaf, dwi'n meddwl, iddyn ni jyst gael rhyw fath o, jyst symud ymlaen rhywfaint a dath safbwynt pobl eraill, da ni angen sgyrsiau hefo y cyngor a sir ac yn y blaen, y cyfoeth. Felly, os newch chi jyst, os ydych ni ddim yn rhithro i gael y grŵp yn y lle cyntaf a cael trafodaethau mewnol yn gyntaf, lefel swyddog yn gyntaf, a wedyn, dwi'n meddwl bydd grŵp fel yn ddefnyddiol iawn wedyn. Os felly, mae yna gytundeb digon yn edrych gynt, does, bod yna bapur yn mynd i'r awdurdod efo strwythur efo bwrdd bas a gyferydd. So mi'n fasach chi'n medru cynnwys yn y papur yna, ond yn y bapur hirach, ond yn y papur yna, bod chi eisiau sefydlu grŵp penodol ar gyfer y mater yma. Swn i'n gallu rhywun. Gai? Fel nabys? Gai, neu cynnig arall? Dwi'n meddwl bod
Mae dod o fo'r gweithgor allan ddim yn nesaf fod y staff yn edrych o fod chi'n neud hyn ar fyrder, mae hwn yn priority. Achos hwn yw'r priority mwyaf. Lla mewn 2 fis dod o'r gweithgor, a wedyn fod i'n gallu trafod yn y gweithgor, a wedyn dod â hwnnw wedyn i'r cyfarfod gyffredinol wedyn. Achos dwi'n meddwl mae hwn yn make or break. Mae'r hain edrych ar hwn ar fyrder. Hot potato. Mae hot potato ddim yn y cyfryngau yn bob peth, felly mae rhaid i ni mwyn cadw enw da'r parc, mae'r hyn edrych ar hwn yn fuan iawn. Felly mi ofnau, os ni yn gofyn swyddog yn edrych ar fyrder ar hwn, ac rhan eiliad allan, a wedyn o'n i'n dod o fo i gweithgor, gyda awgrymiadau pawb, a wedyn o'n i'n dod o fo i gyfarfod o'r fwy cyhoeddus, wedyn gallu gwneud penderfyniad arno fo, sy'n yn diwedd ni. Ond peidio fo'n hir efo hwn, dwi'n siarad fo, mewn dosau, yn trwy'r dan misoedd. Mi gadarnhau'r broses. Yn gyntaf, da ni yn mae o cael pwyslais, da ni dechrau... Dwi'n ychwanegu rhywbeth bach, eich fath o'n helpu. Mae rhaid i ni wneud y penderfyniad yma ar tys, ar data, a ddim ar emosiwn. Felly, da ni eisiau'r amser yna i hel y wybodaeth yma, hel y data yna, i ni gallu wneud y penderfyniad. Yn lle bod jyst bod yn barn am y bobl. Mae rhaid i'n cael ei dystiolaethu, a mae hynna yn digwydd. Mae yna lot o waith yn digwydd ar hyn rwan. Byddwch chi ddim yn ymwybodol o'r holl waith sydd yn digwydd ar cyd-gysylltu efo gwahanol bartneriaeth. Dwi'n meddwl, dwi'n derbyn eich pwynt, John. Dwi'n meddwl y peth gorau i wneud ydy dod i'r awdurdod yn mis Medi hefo'r strwythur yma. Dyma sydd da ni eisiau mewnbwn chi fel aelodau arno fo. A ni'n gwneud argymelliad yna hefo'r stwff ar blas a hefo'r grŵp carbon dwi'n meddwl ni sôn am hefyd. So ddown ni a hwnna i mis Medi. Mi fydd y drafodaethau wedi digwydd cyn yna dros y wythnos nesaf yma, bydd y staff a fi'n gobeithio yn cael yna hefyd dros y misoedd nesaf yma. A na ni argymelliad o ran pa weithgor a pa mor aml bydd y grŵp yma yn cyfarfod iddo chi mis Medi os ydych chi'n hapus yna. So dwi'n meddwl mae hynny'n rhaid amser ni jyst cael ochr swyddogion at ei gilydd. Ni'n gyflwyno chi mis Medi, gobeithio wedyn bydd yna rhyw amserlen a trefnydd yn symud ymlaen. Dwi'n iawn i gael yr aelodau yn y gweithgor. Ie, yn y mis Medi. Yn ei trafod pwy sy'n mynd yn y gweithgor. Yn yr awdurdod. Fydd o ddim yn mynd i'r gweithgor o'n i'r awdurdod. Geidion gorffen. Iawn. Iawn. Lwyd. Ie, Dwi'n just... trio cael penmodol ar hwn wan, ond dwi'n siarad wedi toilet i ddechrau. I take what Tim said, but about the data, but there is a lot of emotion under this. Because when you've got, and you flew Tegged over a bank holiday, we drove part through, and it was absolutely, there was hardly a space on the water, let alone the car park. So, but local people do get emotional and angry seeing, you know, our communities treated like this, and that has to be taken into account. So, are we agreeing to do nothing over the summer then? Yeah. I mean, maybe we should engage with them and say, you know, what do you want from us? Da ni'n gweithio, Aros a minute. Mae'n cael ei fyny'r blaenoriaethu rwan mewn gwirionedd, a da ni'n gweithio arno fo. Mae yna lot o beth yn digwydd ar lefel swyddog. Bydden ni adrodd hynna i raddau iddo chi, ond ni'n greu'r strwythur mis Medi, ond mae yna stwff yn digwydd. Mae yna lot o waith yn digwydd ar lefel swyddog rwan. Just un pwynt, Tim, sôn am emosiwn, ond pan wyt ti'n codi bore, mae ti'n mynd o waith, neu tractor yn cneu gwaith, mae ti'n mynd drwodd, oherwydd fod y broblemau, mae emosiwn yn mynd i ddod iddo, fe drwch chi'n tynnu emosiwn allan o hyn, achos mae o yn fywoliad llawer iawn o bobl sy'n byw yn y parc. Ac os wyt ti'n byw yn y parc, hang on, ac os wyt ti'n byw yn y parc, ac clywed hyn, yn aml iawn, Llangwer, oedd bobl sy'n drwad, bobl sy'n tractors, beth yn mynd i heibio, ac yn diolch ag ati. Oedd emosiwn yn mynd i ddod mewn iddo fo, medrwch chi'n tynnu emosiwn. Os ydych chi'n byw yn y parc, ydych chi'n sylweddoli fod emosiwn yn rhan mawr ohono fo. A dyna beth ni sôn am Llangawr y Bala. Ond os ydy'n penderfyniad ar emosiwn, nawn ni penderfyniad drwy. Sydd ddim o'n beth. Mae'n hanfodol bwysig. Beth ydy ystyr emosiwn, de? Ie. Dalys mi gloi, a mi ai at argymelliad os gael gynnu.
Ie, jyst mater bach iawn am gynno fi ychwanegu bach o wybodaeth. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi deithio fi'n ddiweddar bod nhw'n dod â gorfodaeth yn erbyn bobl sy'n parcio dros nos yn ardal Coed y Brenin yn benodol. So wi ddim yn siŵr am sut maen nhw'n neud hynna, ond dwi wedi cael hwnna gynnyn nhw mewn gyfarfod yn yr tair wythnos diwetha yma. Maen nhw'n deud, o, maen nhw ddim efo problemau rwan yn ardal Coed y Brenin, maen nhw'n dod â gorfodaeth yn erbyn bobl dros nos. Fysa'n greit i ni weithio efo nhw a gwybod sut maen nhw wedi neud e, os dyn nhw wedi neud e. Right, watch this space. Mi ai i chi a gofyn am cynnigydd i'r argymelliad ni. Os oes Mae'r argymelliad wedi newid. Wedi newid i ychwanegu felly da ni am dod â papur yn dol i'r awdurdod efo cynnig strwythur yn mis Medi, felly argymelliad gan gynnwys hwnna hefyd, sgwelwch yn dda. Yn hapus? Os hynny, mae gen i gynnigydd yn Mia. Ydy hwnna'n cynnwys gyrriad cynghorydd yn Lloegr gael gwybod beth sy'n digwydd yn fan hefyd? Mi fydd hwnna'n dan gwaith sy'n digwydd rwan. Mae gynnigydd yn Mia. Gyda eilydd yn Elwyn, a ni'n cymryd neu chi'n jyst mewn cwestiwn? Gyda eilydd yn Elwyn? Na, eilydd yn Tim. Felly, ai A, B, E ac Ech, wan ia? Felly, gewch chi gyd dangos yn y ffordd arferol. Pawb o blaid? Neb eisiau wrthod? A neb eisiau ymateb. Diolch yn fawr, mae hwnna wedi gario. Diolch yn fawr, John. Phew! Blynyddol i hwnna di siwr. Felly waith. Right. Cyfnodol. Dergen ar agenda, cofnodion y pwyllgor perfformiad ac adnoddau. Can I excuse myself, please? Sorry, not too close you can. Thank you. In fact, if anyone wants to take a comfort break, now would be a good time. Is that okay? Yeah. Thank you. Sy'n golygu Mr Gadeirydd.
Personol. Eitem 21 ar yr agenda, cyfnodion y pwyllgor perfformiad a adnoddau. Sgwrn hwnnw's chwarae? Mae yna, chi jyst gymrydwyo'r cofnodion. Cynnig ffordd i'n derbyn. A eilydd, yn dangos chwarae, diolch yn fawr. Ffordd 2, droddiad gweithgor aelodau. A eilio, a di dangos, diolch yn fawr. Droddiad pwyllgor safonau. Di codi? Cwestiwn y sylw? Nefos? Pwyllgor o'r bydden Cynnig bod o cyfnodau'n iawn? Sori? Mae yna ddau adroddiad gweithgor aelodau yn dweud. Ddau gyfarfod. Pawb awan? Pawb hapus? Iawn. So, 23, droddiad y pwyllgor safonau. Na, jyst eich gwybodaeth. Na, jyst gael gwybodaeth. Jyst nodi. Nodi derbyn eich Cynnig iddyn ni, Delwyn. Pawb i ddangos, please. Fawr. Eto, droddiad y cyll pwyllgor lleol. Nia, yn cynnig. Eilio. Ewyn, eilio. Pawb dangos, please. Fawr. Ac yn ola. Cyfarfod sefydliadau eraill. Sgyn rwy'n yn yr stafell yma, rwy'n i bod mewn cyfarfod eisiau ailadrodd. Na, yn di bod yn ddistaw dros y tymor. Unai, diolch i chi gyd, a cau cyfarfod. Nawn ni allu tro nesaf.